Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Aleluya. Marian Dolph, Dios bendiciona bo den mi kita y mi ruman stima. Aleluya. Mi ruman Juni, Juni Hortensia, Dios bendiciona bo di mente ki Profeta Ruth Miller Medani, gloria, aleluya. Esta bon. Bampe, bampe, bampa Yeshua, bampa Yeshua den mente ki, aleluya. Aleluya, Yeshua. Gloria, aleluya, mi ruman estima. Dios bendiciona bo santur. Aleluya, danki Tata. Aleluya. Aleluya. Danki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, nos tur den mente ki Señor Yeshua. Nos tur ta yama riba e nomber di Yeshua den mente ki Señor, oh Dios. No tin mas nomber, mas nomber ku nos por yama, Señor, yama Yeshua Mashiach den mente ki, aleluya. Danki Señor Yeshua. Aleluya. Danki Señor, oh Dios, ku bo sostene nos, Yeshua. Aleluya. Mm, gradisi e Rey. Aleluya. Yeshua Mashiach ha sido fiel. Gloria na Dios. E nomber riba tur nomber den mei tikitara. Danki, oh Dios. Danki p'e djesun di yüni ki nos tur huntu atrobe. Manera tur dia, Señor, oh Dios, den bo presencia. Den bo presencia ku ta nos pan di kada dia, Señor, oh Dios. Entrega total na Yeshua. Aleluya. Ora ba santo robo soto robo. Aleluya. Sí, Señor. Den tur tormento bo ta huntu ku nos, Señor. Nos ta grita na bo, aleluya, Yeshua. Yeshua. Aleluya. Den bo nos a konfia, sí, Señor. Sí, aleluya. Aleluya, sí, Señor. Gloria na Adonai Elohim. Aleluya. Oh Dios, sí, Señor. Ruach HaKodesh ben. Spiritu Santu bin. Ruach HaKodesh bin. Ben. Ruach HaKodesh ben. Aleluya. Ruach ha sido fiel. Danki Señor. Aleluya. Sí, mi Dios. Yeshua. Aleluya. Danki Tata, oh Dios. Alaba Santo Rolo. Ora ba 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 ba. Sí. Aleluya. Aleluya. Yes. Aleluya. Danki, Señor. Mora bon dia, mi ruman, nos ruman Sandra. Dios bendiciona bo ricamente den mente ki nos ruman stima. Aleluya. Gloria na Dios. Alsa e nomber di Yeshua, e nomber di bo tur nomber. Aleluya. Yeshua, Yeshua ha sido fiel, me ha sostenido. Danki Señor. Aleluya. Yeshua. Filomena Bernardina, gloria na Dios. E mente ki e nomber di bo tur nomber, nomber Yeshua, Mashiach. Mencioné, mencioné den bo cas. Mencioné caminda bo ta. E nomber di bo tur nomber, Yeshua Amashiach. Al Aleluya. Ha sido fiel, me ha sostenido. Aleluya. Mm. En la tormenta, den tormento, den tur situacion e tabata cu nos. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. Aleluya. Danki Tata, aleluya. Aleluya. Santu bo ta, Oh Dios. Ora ba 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 se te. Permanece en la tormenta. Den tur momento, el haga nos no sola para con nos. Oh, danki Señor. Mm. Fe, Ruach HaKodesh fe. Spiritu Santu bin, danki pa bo presencia. Ruach HaKodesh fe. Aleluya. Fe, Ruach HaKodesh fe. Oh yes. Fe. Ruach HaKodesh fe. Aleluya. Gloria na Dios. Si, Señor. Aleluya. Aleluya. Ora ba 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 te te re be te te. E mainta ki Señor, oh Dios, en nombre de Yeshua. Yeshua Mashiach, aleluya, sí, Señor. Yeshua ha sido fiel, ha sostenido. En él esperaré. Yeshua ha sido fiel. Aleluya. Danki, Señor. Laika anciano, bendiciona bo ta den mente ki. Ha sido fiel, me ha sostenido. Danki, Señor. Aleluya. Yeshua, Ruach HaKodesh fe. Aleluya. Fe. Ruach HaKodesh fe. Espíritu Santo, aleluya, pa bo presencia. Fe. Ruach HaKodesh fe. Aleluya. Tormenta, aleluya. Yeshua, ha sido fiel. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Danki, Tata. Aleluya. Ah. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Maraviyoso bo ta den mente ki. Oh, si. Aleluya. Danki, Señor, oh Dios. Ja. Aleluya. Danki, Señor, oh Dios. Ora ba santo robo se tere be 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 aleluya. Gloria na Dios. Oh, nos ruman Shanet Marti bendiciona bo ta den mente ki aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Sayodona. Aleluya. Danki pa bo presencia, Señor, oh Dios. Ora ba santo robo se tere be yara ba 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 soto. Danki Señor oh Dios Yeshua. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Uno nos tur ta den un curpa, e curpa di Yeshua. Aleluya. Gloria na Dios, si Señor. E poder ke gloria tur cos ta bibo den mente kita. Aleluya. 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 Si Señor. Danki Tata. Danki Tata ta robo soto ria la basa. Ia la baba ba sonto robo sete te via la baba. Oro prosto sonti ala basete. Ura baba ba santo robo sonti ala basato robo sete. Aleluya. E gloria poderoso. Aleluya. Danki Señor, oh Dios, aleluya. Orobo sete alaba santo, aleluya. Aleluya. Yes. Aleluya. Aleluya. Danki Señor. Tremendo bo ta, oh Dios. Aleluya. Aleluya. La, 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 la. Israel. Aleluya. Aki Señor, oh Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios, sí, Señor. Ah. Aleluya. Ale Aleluya. Adonai. Aleluya. Danki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, pa e mente ki, Señor. Tata, djesun di juni ki, Señor, oh Dios, nos tur a bini huntu, Señor. Tata, pa engrandece bo nomber na bo tur honor y gloria, pasobra pa forma e cuerpo cu bo ke pa nos ta limpio en puro. Danki, Tata, pa nos cada un, Señor, oh Dios, den mente ki ka bini den bo presencia pa engrandece bo nomber, Señor, oh Dios, pasobra bo ta merece tur honor y gloria. E poder, oh Dios, ta di bo, Señor, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios, pa e dia di awe. Danki pa bo Spiritu Santu. I danki, oh Dios, pa tur lokual ku tin ku sosodé den e dia djawe den nos bida i bida di nos yunan, Señor, oh Dios, pa nos tur por someté, someté, oh Dios, Tata, i nos ta grita, Señor, oh Dios, e spiritu di obetensia i sumiso den mente aki. Aleluya. Danki, Tata, oh Dios, pa bo boluntat den nos tur su bida. Aleluya, Señor o Dios, pa bo ministrá. Ministrá, Señor o Dios, tur lokual ku ta di bo. Lokual ku nos no ta por, Señor o Dios, Tata, ku ta ta imposibel, laga tur ta posibel. Lokual ku nos kaminda nos no por a yega, Señor o Dios, nos ke yega awe, Señor o Dios, nos ke ta grandi den bo presensia. Nos ke ta esun ku bo ke pa nos ta den e nòmber di Yeshua. Aleluya. Gloria na Dios, Señor o Dios. Laga nos grita, Rahem. Grita Rahem, aleluya. Gloria na Dios. Grita Rahem, aleluya. Somete bo mes na e palabra di Dios. Somete bo mes. Aleluya. Somete bo mes na e presencia di Dios. Rahem. Aleluya. Tene misericordia di Dios, Señor, oh Dios. Aleluya. Rahem. Dios ta asina misericordioso, Tata, tene misericordia cu Israel, tene misericordia cu nos tur, Señor, oh Dios, den tur locual cu nos haci, aleluya. Gloria na Dios, si Señor, aleluya. Rahem, aleluya. Danki, Tata, oh Dios, Dios bendicionaba hermana Ruth, profeta Ruth Mila Medana, aleluya. Shanette Marti, Imelda Sofia, oh, Wim Palo Chais tur, aleluya. Sandra Adamus, aleluya, si Señor. Mm. Aleluya. Danki Señor. Mm, aleluya. Oh, Tata, mente que Señor, oh Dios, nos te llama riba el nombre de Yahshua. Tata, nos llama tanki, oh Dios, pa bo ta misericordioso a pesar de tur cos. Pa nos cana limpio en tu puro, Señor. Basíñanos, Señor, oh Dios, di Tata en obediencia. Basíñanos, Señor, oh Dios, di cana e camino como que, di Tata pa nos ta manera como que. Basíñanos, Señor, oh Dios. I kumpli ku tur lokual nan ku bo a skibi i bo a bisa nos, Señor o Dios. Bendishoná bo ta Ana Marie, bendishoná bo ta Kenneth Mackay, bendishoná bo ta Donald Sench, aleluya. Ivan Anciano, aleluya, Ludmila Pers, nos tur ta grita na Dios, Tata, danki pa bo ta miserikordioso ku nos, ku bo a pordoná nos den tur kos ku nos ta ta, nos ta grita, Rahem, esaki ta miserikordia. Den Hebreus, Israelitanan, Dios ta misericordioso cu Israel, aleluya. Gloria mi Tata Santo, aleluya. Gloria na Dios, bendiciona bo Tata, Tata, cu nos tur por ta grita Rahem den bo presencia awor aki, aleluya. Ta danki, oh Dios, pa tur locualnan cu tin cu bo haci. Tur lokualnan ku bo ta hasiendo i ku lo bo bai hasi, Señor, o Dios. Aleluya! Si, Señor. Mm. Danki, Tata. Aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Oh Dios. Sí, Señor, tene misericordia ku nos, Señor Dios. A yega momento pa nos ta hopi humilde completo completo, guiado dor Spiritu Santo, pa ora nos bai den e buki di Hechosnan seis, Señor, oh Dios, Tata, completo, guiado dor Spiritu Santo y bo boluntad completo, oh Dios, den nos bida. Ser cumplí, Señor, oh Aleluya. Oh Dios, oh Señor, aleluya. Danki Tata, aleluya. Orobo soto robo bo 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 se tere be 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 be. Aleluya. Oh Dios. Raheb, Raheb. Ho Raba Santo Indirato Profeta Dios bendicionabo den mente ki grita Rahem huntu ku nos grita Rahem huntu ku nos Profeta Misericordia di Dios aleluya Dios ta misericordioso pa nos tur nos tur tin nos kosnan pero oh Dios danki Tata oh si Señor aleluya Gloria na Dios. Oh, sí, Señor. Aleluya. Danki Tata, aleluya. Gloria na Dios, tremendo. Yeshua Mashiach. Welcome de mente que conoce, Señor, oh Dios. Oh Santo bota, Señor, oh Dios. De mente que. Aleluya. Sí, sí, Señor. Danki Tata, oh Dios. Mi mes na bo, oh Dios, aleluya. Na bo, Señor, oh Dios. Na bo, Tata, aleluya. Sí, Señor, aleluya. Danki, Tata, oh Dios. Tata, nos tur ta huntu, gritando na bo, ku nos mannan aleluya, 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 sí, Señor. Danki, Tata, aleluya. Sí, Señor, aleluya. Danki, Tata. Oh Dios, sí, Señor. Ah, aleluya. Santa. Danki, Señor. Aleluya. Ah, sí, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios. Bien kos, hopi kos por a pasa ayera, anteayera, ku ayera nochi, pero den e mente ki nos ta den viktoria. Nos tur huntu den adorashon ku orashon, anto nos ta bai kuminsá ora. Nos ta bai ora un beki. Ora pa nos dia ta bendishoná, ora pa nos rumannan, ora pa pa e boluntat di Dios ta tur dia nos dilanti awe tambe. Aleluya! Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya! Gloria na Dios, sí Señor. Danki Tata. Sí Señor. Aleluya. Oh Dios, na mi Rey. Mi ke kanta aleluya pa semper Aleluya. na dje. Danki Tata. Mi ke kanta Danki Señor, oh Dios. pa semper na Danki dje. Señor. Lo mi kanta aleluya pa semper na dje. Ale raba santo Lo mi robo se kanta tere be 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 be. aleluya Aleluya. pa Nos ta canta semper aleluya na semper na bo dje. Señor, oh Dios. Aleluya. Canta aleluya, aleluya. Atmósfera den bo cas. Spiritu Santo ta ei caba. Danki Tata pa e adoracion cu a cu bo ta ei den nos cas unda cu nos ta den presencia. Danki pa bo presencia, Señor. Pa ora nos ta haciendo oracion, nos oracionnan, Señor, oh Dios, Tata, Cielo ta abri caba. Danki cu bo abri cielo, Señor, oh Dios, aleluya. Danki, Tata, aleluya. Danki, oh Dios di gloria, aleluya. Danki, Señor. Danki, Tata, aleluya. Aleluya, canta aleluya. Sí, Señor, oh Dios, aleluya. Ora ba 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 se te re be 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 be. Aleluya. Ora ba se te. Ora ba. Aleluya. Oh Dios. Ah. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Te oraba se te re be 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 be. Oh Dios, aleluya. Danki Señor, oh Dios, ki dushi ta. Pa ta den mente aki, Señor, oh Dios. Aleluya. Sí, Señor. Gloria na Dios. Danki Tata, oh Dios, ku bo ta yenando nos yen yen den e mente aki, Señor, oh Dios, bo presencia den nos kas. Danki ku bo a abri shelu, Señor, oh Dios, ku nos por adora bo i glorifiká bo. Danki Señor o Dios pa nos tur ta hunto haciendo oracion punto adorando Dios y spiritualmente Señor o Dios nos por ta unda cu nos ta rond parti mundo pero en un momento ki Señor o Dios nos tur ta den unidad y un acuerdo engrandeciendo bo nomber manera bo ta bisa den Salmo 130 den mi plenchinan cu adoracion y alabanza aleluya. Manda bo Spiritu Santu, Señor, oh Dios, den momento ki, aleluya, cumpli cu bo boluntad. Gloria na Dios, sí, Señor, aleluya. Danki, Tata, oh Dios. Ora, ba, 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 sete, aleluya. Nos ta, nos, nos, nos ta den obedencia completo, aleluya. Manda bo, Dios bendicioná bo, Lidiana Sabina, aleluya. Bendicioná, aleluya, mente aki e adoracion, e shel abri caminda bo ta, Lidiana. Cuminsa papia cu dos, pasobra despues di e dos adoracion aki, despues di e adoracion aki, nos ta cuminsa cu oracion personal, anto despues mi tin un palabra tremendo di Hechosnan seis. Aleluya, ora ku e sekshon ta partí kompleto, tur momento nos tin un estudio chikit den buki Hechosnan, anto ku e adorashon, anto ku e orashon tei. Aleluya! Gloria na Dios, sí Señor, oh Dios. Oh, nos ta alsa bo, Señor, oh Dios. Bendiciona nos cada un cada mente ki Tata guiado riba bo Spiritu Santu. Tata, oh Dios, pa nos pan di cada dia cu ta den bo presencia, den unidad y un acuerdo, engrandecendo bo nomber na bo tur honor y gloria, pasobra e gloria ta di bo. Oh Tata, ki dushi ta, ki dushi ta, Señor, oh Dios, pa ta asina ki huntu den unidad y un acuerdo. Grita na bo, Señor, oh Dios, sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Tata, ministra, ministra, oh Dios, caminda bo, caminda mande nun por a yega, abo si ta yega den mente aki. No sa, Señor, oh Dios, abo sa tur cos. Pero bo ke pa e palabra sali fo'i nos mes boka. Mi rumannan tur, papia ku Dios. Papia ku Dios awor ki segun e adorashon ta toka, shelu ta bri. Papia ku Dios pasobra e Spiritu di Dios ta kaminda bo tai. Angel ta subi baha kaminda bo tai. Laga Dios tende bo stem. Kuminsa kana den bo kas. Hunta bo seta na bo mannan, bo mannan na laira. Aleluya! Gloria na Dios! E poder ta poderoso. Indira Hato, Bendiciona bo ta profeta Shanet, gloria na Dios, hunto den unidad y un acuerdo en nomber di Yeshua, menciona den nos cada un su situacion, aleluya. Aleluya. Yes. Y Señor, ministra den mente ki Señor, oh Dios, pa nos cada un por ricibi, ricibi locual pa bo pai nos dilanti, Señor, oh Dios, den éxito y prosperidad. Unda cu nos yega, Señor, oh Dios, ta bo palabra. Unda nada nada di hende tata, pasobra nos ta bai ser di Calvario masha dia. Nos ta bai ser di Calvario masha dia, clava tur locual cu a ta, tur locual cu ta, tur locual cu ta busca mor di stroba, tata, clava na cruz. Anto nos a resucita, Señor, oh Dios, cu Cristo, aleluya, caminando den buki di Hechos, tan guiado di Spiritu Santo, oh Dios, pasando den e prueba cu persecucion, pero den victoria, aleluya, gloria na Dios, Ludmila Pers, aleluya, Dordrecht ta sacudiendo, Kenneth, Ludmila Pers, aleluya, aunke nos tin Pijnacker tambe, Dulce Rica, aleluya, Dios bendiciona bo, Dulce, bo san bay, pasobra un bes cu nos haci oracion personal pa tur hende. Laga minuutnan pasa un rato asina nos ta bin fuerte pasobra e adorashon mester habri e porta. E porta habri kaba, e shelu ta abri den kaminda bo ta. E adorashon a habri tur kos, e shelu ta abri. Shelu ta abri, angel ta subi ba papia ku Dios pasobra bo ta bo so. Nos tur ta huntu den unidat un akuerdo. Papia ku Dios, aleluya, gloria, yena nos. Yena nos, Señor, oh Dios. Yena nos, danki, Señor, oh Dios. Yena nos, yena nos, yena nos, yena nos, yena nos. Sí, Señor, aleluya. Yena nos, manera bo ta bisa, Señor, oh Dios, yena nos. Aleluya. Nos ta toka e adorashon aki, despues nos ta drenta den e orashon personal ku nos ta hasi tur dia pasobra e ta e forsa, e poder, e gras, tur kos ta di Dios. Aleluya! Sandra Damas, bendishoná bo kas i bo yunan ta. Aleluya! Gloria na Dios. Bo alma ta bendishoná. Aleluya! Danki mi rumannan tur pa sosten. Bis'é, bis'é, bis'é den, bis'é den mente ki, bis'é, bis'é den mente ki Dios t'ei doño di bo alma, Dios, doño di bo alma, Dios, anto nos ta para riba pa tur e otro almanan ku yega saka huntu ku nos i nos ta para pa nan tur bini, pasobra nos ta den unidat i un akuerdo pa basha tur fòrti, kita tur yugo desigual ku ta buska moda di stroba nos ser kerinan di bini den presensia di Dios, aleluya. Tur nos ta basha abou, tur nos ta kibra den e nòmber di Yeshua, Tata Santu, aleluya. Danki, o Dios. Danki, Tata, pa mi rumannan tur stimá den unidat i un akuerdo e mente aki. Danki, Tata, o Dios, tur porta ku bo a habri, un manera bo a bes den bo ku revelashon, tur porta ku bo a habri nunka mas por sera, nos nunka por sera, nunka mas no por sera, no por no por sera, no, nunka mas no por habri den e nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná ta nos yunan, nos nietonan. Tur nos ser kerinan, Señor o Dios, ku nos ta representá Bo den nan bida. Tata, ku nos ta bin tur mainta komo un porta, Señor o Dios, pa Bo ministrá dor di nos, o Dios, yega pa e palabra por yega te kaminda ku nan ta. Pa tur dia di nobo nan ta henti ku toke speshal. Pa tur dia di nobo, Señor o Dios, Tata, algu ta sosodé. Tata, danki, o Dios, pa ta abo ta Dios Todopoderoso. Ku na abo nos ta grita, Señor o Dios, Tata, bendishoná ta kada un mainta aki. Aleluya! Gloria na Dios! Tata nos alma, Señor, oh Dios, ta bendishoná. Nos ser kerinan tur ta bendishoná. Nos kas ta bendishoná. Nos trabou ta bendishoná. Ken ku bin papia ku nos ta bendishoná. Unda ku nos yega ta ta bendishoná. O ken ku den ki aspekto di nos bida ta bendishoná. Aleluya, gloria na Dios. Nos Rei riba tur. Ora ba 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 sete. Aleluya! Desiree Catalina Duivendrecht tambe t'ei sent'é. Aleluya! Huntu ku nos. Risibí lokual ku Dios ke pa bo risibí den mente aki. Aleluya! Sí, Señor, oh Dios, poderoso bo ta, Dios. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Ora pa sete. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Ora pa sete. Aleluya, gloria na Dios, sí Señor. Danki Tata, oh Dios, pa den mente ki Señor, oh Dios. Danki Señor, oh Dios, aleluya. Sí Señor, aleluya. Aleluya. Sí Señor. Aleluya. Aleluya. Aleluya, gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios, mi rumannan den mente ki laga nos. Danki Señor. Aleluya. Danki Señor. Aleluya, gloria. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Ah, laga nos bai kuminsá ku poko orashon pa nos tur. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Tata Santu, danki, Señor. Danki, Tata, oh Dios, pa den mente ki, Señor, oh Dios, nos tur huntu. Den unidat i un akuerdo, Señor, oh Dios, kaminda bo boluntat, Señor, oh Dios. Danki, Tata, pa e mente ki mi bida, Señor, oh Dios, bida di bida di mi kasá, nos matrimonio, nos ministerio, nos yunan, nos nietunan, nos kas, Tata, bo boluntat kompleto den nos bida. Danki Tata, o Dios, tur lokual ku bo kuminsá den e dia djawe, o Dios, ta bo boluntat, ta boluntat niuende ta bo, ta bo Spiritu Santu guia nos pa nos ta huntu awor aki den un akuerdo. Bendishoná ta, Señor, o Dios, Tata, den e nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná ta e mainta aki, Señor, o Dios, nos ta bini huntu, Señor, o Dios, den unidat i akuerdo, Tata, o Dios, pa bo Spiritu Santu bai nos dilanti i bo boluntat kumplí. Tata, den mente ku nos ta bini ku nos, nos ta trese nos ruman huntu den unidat ku nos ruman Ana Marie, Ana Marie di Almere, aleluya. Tata, danki o Dios pa bini Ana Marie, Ana Marie. Danki o Dios pa su kasá Adrian Bernardina. Danki Tata o Dios pa bo Spiritu Santu ku a guia den mente aki. Danki Tata o Dios ku ta bo boluntat, ta boluntat nuena den e nòmber di Kristu Hesus, Señor o Dios. Bendishoná ta Ana Marie den mente ki Señor o Dios Tata ku a bini huntu ku nos Tata engrandesiendo bo nomber na bo tur honor i gloria pasobra e poder ta di bo e gloria ta di bo algu no pa sosode den e mente ki Tata o Dios Tata nos ta bendishoné Señor o Dios den su trabou den su bida den bida di su yunan Señor o Dios Tata unda ke yega Señor o Dios su kasá su matrimonio tur kos Un dia tremendo bendishoná pa bo. Nos ta bin ku nos ruman Randolph Senchi, o Dios di Enschede. Tata e mainta ki Randolph Senchi ta huntu ku nos, Tata, engrandesendo bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, Señor, o Dios, ta bo ta Dios Todopoderoso. Ta bo ta Dios lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitat. Den e nòmber di Yeshua, e mainta ki, Señor, o Dios, Randolph Senchi, o Señor, o Dios, guiado di Spiritu Santu, komo un porta, Señor, o Dios, pa su ser kerinan, o Dios, pa su yunan, su Pa su yunan, su nietunan, Señor, e famia Senche, famia Prudencia, famia Stanista, tur lo ricibi un toke special den mente aki. Gloria, aleluya! Un dia tremendo, bendiciona pa bo den bo trabou, den bo cas, unda cu bo yega, den tur situacion cu bo yega, oh Dios Tata, e Dios, Spiritu di Dios ta bay bo dilanti caba. Nos ta yama danki, oh Dios, pa nos ruman tambe Kenneth Mackay. Gloria na Dios den Dordrecht, Kenneth Mackay. E dia aki ta tremendo, e djasun di di juni ki bendishoná bo ta bo kas i bo yunan, i e Spiritu di Dios permití e Spiritu di Dios sigui guiá bo den e dia di djawe, den e nòmber di Kristu Hesus, aleluya. Tata, nos ta bin ku nos ruman, o Dios, Sandra Adamos, Dordrecht. O Dios di gloria mainta ki, o Dios, Dordrecht tambe di Sandra Adamus tambe hunto ku nos guiá dor di bo Spiritu Santo, Señor o Dios, pa bo boluntat kontinuá den su bida manera tur dia i abo bai su dilanti pa tin éksito i prosperidat den tur kos ku den tur aspekto di su bida. Gloria na Dios Tata mainta ki bendishoná bo ta, o Dios, Sandra Adamus mainta ki ke boluntat di Dios a kumpli yega kaminda Dios ke pa yega, kaminda Dios ke pa bo ta, o Dios. Danki pa e palabra ku a bira bibu den su bida. Danki, o Dios, pa profundidat di bo Palabra ku ser revelá den su bida. Danki, o Dios, pa e misterio di bo evangelio den su bida. Gloria na Dios. Sandra, un dia bendishoná tremendo pa bo tene tur anto keda hasi Rumannan, ora ku mi soy hasi orashon pa bo, pasobra nos ta menshoná nòmber di otro den den unidat i un akuerdo, pero ora ku mi stòp ku bo nòmber i mi bai so ku otro nòmber, abo keda den orashon pasobra mi shelu ta bira den bo kas. E komunion nos tur ta huntu spiritual orashon ta ta Dios su presensia aleluya gloria na Dios nos ta keda den Dordrecht Dordrecht kaminda tin dos of tres einan e spiritu di Dios ta tin Kenneth Mackay tin Sandra Adamus nos tin Rodmila Pers gloria na Dios tata danki o Dios pa e spiritu di bo ku ta ministrando den Dordrecht den bida di Rodmila tambe o Dios ta danki o Dios pa e spiritu ka guia den meinta ki di tur meinta Di tantu ku nos por mesa ku Dios ku tabata Dios Todopoderoso, ku tabata Dios di Abraham, Isaac i Jacob, i lokual ku bo kuminsá den su bida, Señor, o Dios, nunka por keda na mitat den e mainta ki, o Señor, o Dios, bendishoná ta, o Dios di gloria, Sandra, bendishoná ta, o Dios, Ruthmila Pers, huntu ku nos tata, representando Cristo den su bida, den medio di su yunan, su nietonan, su ser kerinan, tur e famia Pers kompleto, danki Tata, tur lokual nan ku bo ta hasiendo. I ku bo a hasi, ku lo bo bai sigui hasi den su bida. Danki, o Dios, ku el a komprendé, ku el a kuminsá someté su mes bou di bo boluntat kompleto. Danki, o Dios, pa e kaminda ku bo tin ku tin ku yega. Danki, o Dios, pa lokualnan ku bo tin ku hasi den su bida. Danki, o Dios, pa e purifikashon di sanger. Danki, o Dios, pa sanashon ku tuma lugá. Danki, o Dios, tur lokualnan ku ta di abo ku a tuma lugá den su bida. Den e nòmber di Kristu Hesus, pa e si kere duru. O Dios di gloria, nos ta sali fin. Dordrecht nos ta bai den Rotterdam serka nos ruman Lidiana. Bendishoná ta, o Dios, ruman Lidiana Sabina ka bini huntu ku nos pa, o Tata, pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria, o Dios, pa su kas, su yunan, su nietonan tur, o Dios, risibí e toke spesial den e dia djawe. Bendishoná ta Lidiana Sabina den mente ki Tata ka bini huntu ku nos, Tata, guiá dor di bo Spiritu Santu pa na bo tur honor i gloria. Anto nos tur den Rotterdam huntu ta grita, Tata, danki, o Dios, pa bida Litiana Sabina. Danki, o Dios, pa bo boluntat ta kontinuá den bida Litiana di Rotterdam. Danki, o Dios, pa sabiduria i konosementu. Danki, o Dios, pa bo pa e pas den su e pas mental, e pas den su kurason. Danki, o Dios, tur lokual ka pasa kaba, o Dios, ta a sosodé kaba ora ku e ta bai padilanti, e ta bai pa e kosnan nobo ku bo tin p'e. Danki, o Dios, pa guia di bo Spiritu Santu den bida su yunan ku su nietunan. Danki, o Dios, ke ta sometiendo tu mes tur dia, o Dios Tata, pa bo gloria por sigui manifestá. Bendishoná ta, o Dios, den su trabou, den su kas, den tur aspekto di su bida. Unda ke yega, Señor, o Dios, pasobra e sa, Señor, o Dios, el a kuminsá e dia ku abo, anto el a na bo tur privilegio pa ta su dilanti. Bendishoná Lidiana ta den e hende ki Tata onderweg i bai su trabou, angelnan ta kampa na rònt di na su kas. O Tata tin su pas tremendo. O Tate porta ku ta abri, o Dios, Tata ku bo sera nunka mas pasobra cheinan tur kos ki bo ta bin, bo promesanan, tur kos, o Dios di gloria, danki, o Dios, Lidiana komprende i e sa, e sa, Señor, o Dios, Tata, e tamba warda, e tambe ta wardando, e tambe risibí e poder, e tambe kuminsá kana den direkshon, Señor, o Dios, pa konosé bo mas djaserka. Gloria na Dios, Lidiana, tremendo bo ta. Bendishoná ta bo kas i bo yunan ku bo nietonan tur den éksito i prosperidat, i Dios lo bai laga bo mira, laga bo konosé ken ta Dios, anto lo ora e ta halando mas serka di bo. Kada stap ku bo da ta pa yega mas serka di Dios, aleluya. Nos ta keda den Rotterdam, nos ta bai Spijkenisse ku nos ruman Jeanette. Gloria na Dios, Jeanette, aleluya. Tata danki, o Dios Lidiana, un dia bendishoná pa bo awe. Nos ta bai serka ruman Jeanette, aleluya, Jeanette Martin. Gloria na Dios Tata p'e sirbidó di bo ki o Dios tur dia den bo presencia. Gloria na Dios Tata Jeanette huntu ku nos guiá dor di bo Spiritu Santu Tata o Dios den den bo presencia perseverando den fe Tata kanando den un kaminda bendishoná. Gloria na Dios Tata Jeanette o Dios Tata. Guiá dor di bo Spiritu Santu, bina bo tur honor i gloria anto nos tur huntu den unidat i un akuerdo den Spijkenisse nos ta grita na bo Tata, Danki bo Dios pa bida di Jeanette Marti. Danki Tata pa bida i salú. Danki o Dios Tata pa su ser kerinan o Dios tur ku ta rònt dje, su yunan, su nietunan o Dios, su ministerio o Dios Tata, ki o Tata bo boluntat kompleto. Danki o Dios Tata o Dios pa famia Francisca, famia Mar Marti o Dios Tata ku Jeanette e porta ku ta representá abo Señor o Dios i representá Yeshua den e famia Marti, den e famia Francisca. Danki Tata o Dios e boluntat di abo den bida su yunan ku su nietunan i tur ku ta rònt di dje. Den bida di Juan Pablo Chais, den bida di Sandra, den bida di tur o Dios, tur ke ta skibi o Dios Tata, lo hay un toke speshal pasobra Jeanette sa el a komprondé Señor o Dios, anke nan no ta bin, anke nan no ta drumi o nan la bai traha kaba, pero un mester bin den presensia di Dios pa Dios por ministrá Dor di dje, oh Dios, pasobra masha net un kanal bo ta. Bo ta un kanal p'e palabra di Dios por yega te kaminda mante no por yega. Ora nan a kere nan ta den nan trabou, nan ta den riba nan kama, ku nan ta pensa ku nan kon nan, pero abo si ta sklama na Dios pa nan. Abo si ta den e presensia na Dios pasobra bo manera bo ku Joshua 24 versikulo 85 ta bisa, Bendishoná e kas kompleto ku ta kombertí. Aleluya! Gloria na Dios Tata mainta ki Shalnet bendiciona bo ta familia Francisca familia Martin sabiduria sabiduria conocimento divino bo ta encontrando sabiduria con sabiduria con sabiduria sabiduria conocimento chariba bo ta bini di Señor direct den bo vida ka transforma bo ku ti pa un caminda ku bo mes no a verwacht pasobra bo a conoce pa reconoce potencial di Dios kaba den bo ku bo oracionnan ku bo kosta Tur kosnan ku bo ta hasi den e presensia di Dios ta ser mirá i kontestá. Dios su bista ta riba bo. Dios tin un kaminda bendishoná pa bo. E propósito di Dios, bo ta kanando yega kada stap ku bo ta dal riba piedra pa bo yega mas serka di Dios. Aleluya! Un dia tremendo bendishoná pa bo, Jeanette. Aleluya! Nos ta keda den Rotterdam, einan nos ta bai. Nos ta bai den West e Sharitza Ching, aleluya, Rotterdam West, Rijnhaven, gloria na Dios, Sharitza Ching, bo tambe ta bendiciona, bo cas ta bendiciona, bo casa ta bendiciona, bo yunan ta bendiciona, guia door e Spiritu Santo den mente ki biniendo hunto cu nos tur den mente, den nomber di Cristo, algo nobo sosode, e palabra di Dios ta biba, anto nada no por pasha bo, sigui tene duro Sharitza, pasobra Dios stima bo, aleluya, gloria na Dios, nos ta sali. Nos ta sali fei Rotterdam, nos ta bin e direkshon ki di Pijnacker, serka Dulce Rica, aleluya, gloria na Dios, Dulce Rica, un menta tremendo bendishoná pa bo guiá dor e Spiritu Santu, danki Tata, oh Dios, pa bida di Dulce Rica, danki, oh Dios, ku Dulce Rica ta tende bo stèm tur menta, guiá dor e Spiritu Santu, biniendo den bo presensia huntu ku nos den un akuerdo, risibiendo. Menshonando nòmber di su ruman den su orashon pesá ku orashon pa bo próhimo bo ta bendishoná o Tata pa bo Spiritu Santu bai su dilanti kontinuá den su dia unda ke yega pa yega promé ku ne kaba o Dios pe ta bendishoná aleluya Gloria na Dios Tata mainta ki Tata bendishoná ta dulce rica Señor o Dios Tata huntu ku nos tur nos tur den peinakro. Gritando na bo, Señor, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, pa bida di Dulce Rica. Danki, oh Dios, pa bo boluntat den su bida. Danki, oh Dios, pa sabiduria i konosementu ke ta haña di bo, oh Dios. Danki, oh Dios, pa bida i salú. Danki, oh Dios, profundidat di bo palabra ku ta revelá tur dia den su bida. Danki, oh Dios, el a komprondé ku Spiritu Santu ta bai su dilanti kaba, pasobra el a obedesé su mes di mainta ta huntu ku nos. Danki, oh Dios, pa e lus ku ta resplandesé riba su kara. Danki, o Dios, ku su bista na kumes mira mas kos di abo. Danki, o Dios, ku su oreha bira mas skèrpi di tende bo stèm, pasobra bo ta siñ'é, bo ta papia kuné tur mainta di bini huntu ku nos, pasobra e sa yama Dios danki dulce, pasobra Spiritu Santu ta papia ku bo, guia bo bini huntu ku nos tur mainta. Bo ta bendishoná bo kas i bo yunan, bo ser kerido den bo trabou, promoshon ta serka serka, bo ta yega na un kaminda, kaminda ku bo por forma. Dios ta bai mustra bo ki importante ta pa bo kuminsá tur mainta i yam'é danki pasobra ta tur kos ta di dje. Anto Dios ta gusta e koi engrandesé su nòmber promé ku e dia kuminsá. anto dulce bo ta bendiciona paso algo tremendo anto bunita pasa den bo bida. Si ki bo tene na Dios, Dios lo bai mustra bo anto keta ku bo oracion. Bo por ta haciendo bo cosnan den bo cas, pero keda papia ku Dios pasobra e cielo ta abri, e presencia di Dios ta den bo cas. Onderweg ku bo trabao, hunto ku bo ta awo, e presencia di Dios ta ta caminda bo ta. Aleluya! Un dia bendiciona pa bo dulce rica, aleluya! Gloria na Dios Tata, nos ta yama bo danki, oh Dios, pa nos ruman, nos ta bai Den Helder, aleluya! Gloria na Dios, Den Helder nos ta bai seca nos profeta Ruthmila Medani La Cruz, aleluya! Gloria na Dios Tata, e hende ki Ruthmila Medani La Cruz tambe, yenando cu, yena cu Spiritu Santu, obedecendo su mes, oh Dios, pasobra te te porta, te te porta p'e famia Medani, famia La Cruz, tur cu ta rond di su cas completo, te te sun casobra te su mes, oh Dios, tur dia. Pa tantu ratu kaba, o Dios, bo sombresá e tempu apropiá e ta den dje, e momento profétiko ta wòrdu aki. Gloria na Dios, Ruth Miller Medani. Dwars tur do storm bo pasa pasobra bo sa kaba. Den perseveransia bo ta mira Dios su gloria. Danki Tata, o Dios, pa sabiduria i konosementu ku bo duna Ruth Miller Medani, Señor, o Dios Tata, ke ta representá bo den su kas, den su bida, den bida di su kasá, den tur kaminda ke yega, o Dios. Ken ke papia ku no tin ku hay un toke speshal pasobra e palabra E palabra kuminsá bira bibu den su bida. E palabra kuminsá yega un kaminda profundo, Dios kaminda manten nunca yega. Bendishoná bo ta Ruth Miller Medane mente ku e palabra di Dios ta ministrando yega nun kaminda kaminda ta bo Dios ke Dios ke ta pa bo tenan den nomber di Cristo Jesus Tata. Ministrá Señor oh Dios, ministrá bo poder, ministrá bo gloria, ministrá oh Dios lokual ku bo kuminsá ku hende un poko hende un por a yega den nomber di Cristo Jesus Tata. Sanashon a tuma lugar masha dia. O Tata, danki, o Dios, por tur lágrima bo a tuma nan. Danki, Tata, o Dios, tur lokualnan ku tabata, ku no tabata di bo tur yugo desigual. Isaías 54, versíkulo 17, Nada, nada kontra di bo, Dios, no por prevalesé den pidi lus mila mas, ni den pidi su ser kerido, pasobra bo mil ta pará komo un pilar, komo un atalaya, o Dios, tur kos tin ku bai tera seku. Aleluya! Gloria na Dios, lus mila me da ne mente ki ta bendishoná. E hende ki risibí e profundidat di Palabra di Dios, e hende ki permití Dios yega bo pileu den bo bida pasobra Dios a yama bo, anto e ta kaba tur kos. Esaki ku ta sosodiendo den nomber di Yeshua. Un dia bendishoná pa bo lus mira bo kas i bo ser kerinan, prosperidat i éksito den tur ku ta rònt di bo pasobra bo orashon ta prioridat den e momento aki. Papia na Dios. Papia na Dios pa Dios tende bo stem. Papia na Dios pa grita na Dios pa Dios tende bo stem. Aleluya. Den e nomber di Cristo Jesus nos ta bai, oh Dios, den ten helder mi nos ta keda seca Filomena Bernadina. Aleluya. Filomena, bo tei, gloria na Dios, Tata Filomena Bernadina, e mente ki, oh Dios, e mente ki, Tata, bendicionata Filomena Bernadina, ka somete su mes como un porta, pasobra sa, Señor, oh Dios, te esun ku ta bin bo dilanti den e famia Bernadina. Meinta asina ki e ta huntu ku nos tur dia kaba, pa su yunan, pa su nietonan, pasobra sa, Hesus a paga un preis p'e, anto e ta paga pagando e preis pa su ser kerinan, pasobra tur lokual ku el a pasa den dje, en ke pa su famia pasa den dje, mes den e nòmber di Yeshua. Danki pa e sabiduria, danki pa e konosementu, danki pa e profundidat, danki pa tur kos di awe i ta. Danki Señor, o Dios Tata, nos tur einan den den helder huntu ku Filomena Bernadina, anto ku Ruth Mila Medani tambe, kaminda dos òf tres ta, einan e Spiritu di Dios ta, Ruth Mi, Filomena Bernadina, den e nòmber di Yeshua, ministrá Señor, o Dios. Ministrá bo sabiduria, ministrá bo konosementu, ministrá, o Dios, bo palabra, o Dios, profundidat di bo palabra yega un kaminda mas den nun por yega den e nòmber di Yeshua mi hinka aki, Señor, o Dios. Bendishoná ta Filomena Bernadino, o Dios, Tata, o Dios, risibiendo un toke di tu tur dia, tur dia, Señor, o Dios, e sa lo kuminsá minta pa bai su dilanti kaba, o Dios, su dia lo ta bendishoná. Tene duro, ruman, pasobra Dios tin algu tremendo pa bo, Filomena, pasobra kada bia. Kada periodo ku bo perseverá tin un gloria, tin hopi persekushon, pero keda pará pasobra nos ta e turmenta pa sostené otro, nos ta e turmenta pa yuda otro. Ruman, nada, rumannan, nada, nada boso tin ku hasi wak pa boso ta e turmenta, pasobra nos ta e turmenta pa sos, pa sostené otro, pa yuda otro. Bíbliko, bíbliko e ta, ke mende den struggle dje otro. E sa ku nos t'ei, nos a enkurash'é, pasobra e sa ken ta so den su struggle dje anochi, di mardugá, e sa no, e rumannan t'ei, mi ta binka rumannan, awel, rumannan ku bo sa ñun t'ei, anto ta kon nos a hasi sostené e kurpa e otro rumannan den e nòmber di Kristu Hesus. Danki pa sabiduria, danki pa konosementu, danki Tata Filomena Bernadette den Helder ta bendishoná. O Dios di gloria, nos ta sali fechi nan, nos ta bai den Eindhoven, serka nos ruman Junior Hortensia, aleluya. Gloria na Dios, nos ta pa den Zuid na Bijbel den Junior Hortensia, o Dios di gloria. Bendiciona ta Junior Hortensia, Señor, o Dios, den mainta aki. Tata perseverando den fe. Pasobra e sa, Señor, o Dios, tabata tur cos pe. E sa, o Dios, taba sende luz cu ta apaga. E sa, Señor, o Dios, e caminda ke ta cana, o Dios, e ke yega mas cerca di bo. Bendiciona ta Junior Hortensia den mainta aki, ke somete su mes, o Dios, grandemente den bo presencia, o Dios, pa mira bo mas djacerca. O Tata, pasobra e sa, Señor, bo ta ei, ei. Tata, mustr'é e kaminda. Tata, dun'é e yabi, o Dios, p'e drenta i den bèk. Drenta den bo presensia, Señor, o Dios, kaminda sa, o Dios, ta bo gloria. E sa, Señor, o Dios, obedensia ta konta. E sa, Señor, o Dios, ta bo palabra ta tur kos. Tjoni Hortensio, un dia tremendo, un dia guiado di Spiritu Santu. Permití, o Dios, yega bai profundo ku bo, Juni. Permití Dios pasa tur fòrti i robes bo. Permití Dios, Tata, Permiti Dios yega kaminda bo laga ñun di yega pa bo ta liber liber ruman stimá. Gloria na Dios Tata. Bo kas ta bendishoná, bo yunan ta bendishoná, bo ser kerinan tur ta bendishoná. Famia Hortensia lo hay un toke pasobra bo ta un porta i tur sa tambe ku bo ta un hòmber di Dios yamá bo ta den nòmber di Cristo Hesus. Nos ta keda den Eindhoven e bounan nos ta pa bai mas abou serka Steven Arsano. Oh gloria na Dios Steven Arsano, ser Arsano. Laika ansano, aleluya, nan tur, oh Dios, camina dos of tres ta, en nan espíritu di bo ta danki Tata, oh Dios, pa vida di Stephen, pastor di cas Stephen, danki Tata, oh Dios, pa famia America, famia ansano, nan tur huntu, bendiciona bo ta Stephen, e mainti ke palabra di Dios camina bibo, anto ministra, y un camina manden tu yega, anto ba duna toque special, aleluya, Tata Santo, oh Dios, danki, oh Dios, pe caminda ku Stephen ta cana. Danki, o Dios, e sa, Señor, o Dios, ku tabata gui'é. Danki, o Dios, ku ta nada di hende tur kos ta di bo. Bendishoná Steven Ansano ta den e integridat di palabra ku ta ministrá tur di dje. Bai den bida su yunan, o Dios, bai den su matrimonio, bai den bida su kasá, bai den tur ku ta rònt di dje. Den e nòmber di Cristo Hesus, Spiritu Santu posishoná den bo kas. Steven, papia ku Dios. Papia ku Dios pasobra bo no ta boso. Orashon ta Dios mes, ke mende presensia di Dios. Anto bo ta boso, boso spiritualidat. Nos tur ta den unidat di un akuerdo. Na mesun ora, nos tur a menshoná bo nòmber kaba den nos orashon. Nos tur a menshoná bo nòmber den orashon. Si bo bo próhimo, bo ta bendishoná. Steven, den nòmber di Yeshua, tur yugo desigual a ser kitá kaba. Nan a bai tera seku. Karna bo kaminda. Obedesé bo mes. Keda keda konforme ku manera e kos ta. No bai duru. Laga Dios keda bo dilanti, Steven. Pa bo yega kaminda Dios ke pa bo ta. No kaminda abo mes ke bo ta. Bo kas ta bendishoná, famia Amerika ta bendishoná, tur ku ta rònt di bo, ser ansiano, bo kasá tambe ta bendishoná. Den nòmber di Kristu Hesus nos ta bin ku like ansano. Ta danki Tata, o Dios, pabia di like. Danki Tata ku like tambe komprondé, Señor, o Dios, ki bendishoná ta e Spiritu di Dios ku ta guia bo tur mente i ta huntu ku nos den un unidat akuerdo pa su dia ta bendishoná, pa su dia ta koroná. Pasobra di, oh Dios, Tata, guiá dor e Spiritu Santo, oh Dios, pa unda ke yega éxito i prosperidat, oh Dios, kaminda ta bo gloria. Ken ke papia ku nel risibi un toke spesial, un toke, oh Dios, kaminda ta mira konta hende ke mende algu nobo esaki ta, di unda esaki a bin, esaki ta divino, tur kos ta laika, bo sa kaba un dia tremendo bendishoná pa bo kas i bo yunan, bo ser kerinan, unda ku bo yega den nòmber di Yeshua, aleluya. Gloria na Dios, Tata, mi ainda ki Tata nos ta sali fei. Nos ta sali fei hernan di bou, nos ta subi bai riba den Arnhem. Aleluya! Gloria na Dios Tata, mi hinta ki Señor, oh Dios, ki poder, ki poderoso ta Señor, oh Dios, profeta, profeta Indira Hato tambe sa, ki bendishoná ta un orashon tur mi hinta, dunando Dios tur honor i gloria pa e bai bo dilanti, engrandesiendo Dios su nomber. Dios ta gusta tende kon grandi nos ta siento Indira Hato, komo un kanal, Como un profeta, oh Dios, den nomber di Cristo Jesús, viniendo hunto cu nos. nos tur mainta, oh Dios, pasobra e palabra ser ministra dor di dje toka den Arnhem, pasobra e ta un instrumento ku Dios ta toka, anto e musik ku ta sali fe dje pa ta pa henter Arnhem tende. Den nomber di Cristo Jesus e mainta ki Señor, oh Dios, bendiciona, bendiciona te Indira toka representa Cristo den su kas, den bida di su yunan, den su trabou, unda ke yega pasobra e ta karga e unshon, aleluya. Gloria na Dios, Tata e mainta ki bendiciona bo ta Indira to. Huntu ku nos tur, nos tur ta grita na Dios, Danki, o Dios, pa bida di profeta Indirato. Danki, o Dios, pa bida i salú. Danki, Tata, o Dios, pa e boluntat di abo den bida di kada un ku ta rònt di dje. Danki, Tata, o Dios, pa sabiduria i konosementu tur dia di nobo. Danki, o Dios, Lamentashon kapítulo tres, versíkulo bintidos ku bintitres, o Dios, kompashon ku miserikòrdia tur mainta nobo nobo. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, e mainta ki Señor, o Dios, bo direkshon ta dirigí dor di e Spiritu Santu. Bo no ta kana bai kaminda bo ke laga Dios sigui guia bo. Bo ta bai bo trabou pa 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 kada un ku papia ku bo haya di toke speshal pasobra e semia ta Hesus. Anto kaminda semia ser plantá nada nada onkruid ni bo bini pasobra tur yoko desigual a ser kibrá den e nòmber di Cristo Hesus. Indirado un dia tremendo, un dia glorioso, un dia purifiká. Anto keda den e presensia di Dios, ta keda papia ku Dios pasobra pa risibí algu tremendo. Tur mainta anto E presencia bo ta carga, aleluya, den nomber di Cristo Jesus. Un dia bendiciona pa bo, Dios di gloria. Un dia bendiciona pa bo, um, Indira, Indira Hato, aleluya, gloria na Dios. Santo bo ta, Señor, oh Dios, nos ta sali fe Arnhem, nos ta curi pai, oh Dios, te na Groningen. Danki Tata, o Dios, den Groningen pa bida di Angie. Angie, Señor, o Dios, huntu ku nos engrandesendo bo nomber, na bo tur honor i gloria, pasobra Angie kai sa, Angie komprondé ki i bendishoná ta tur meinta orashon den unidat, den un akuerdo, den un, den un, den un tim ku ta tur meinta, tur meinta anto Den autoridad anto, den unidad di un acuerdo. Gloria na Dios Tata p'e sabiduria y conocemento cu bo duna enchi cay, pasobra e sa, oh Dios, e ta e pastor di cas, anto e cu Linchi Mercera nan dos hunto ta forma un team, anto un team bendiciona, un team caminda bo palabra ta prioridad, un team caminda e boluntad ta di bo den nomber di Yeshua. E mente ki Señor, oh Dios, ministra. Ministrá bo poder, ministrá bo gloria, ministrá tur kos di abo, Señor, o Dios den bida enchi. Unda ku enchi yega, unda ku enchi yega, Señor, o Dios, bo palabra ta prioridad. Unda ku enchi yega, o Dios, ta bo nomber ta ser menshoná, e nomber di Yeshua. Aleluya, Señor, o Dios, e mente ki tin poder. Enchi, o Dios, sigui, sigui kaminda ku bo ta kani. Papia bo testimonio. Bo ta un hòmber yamá un hòmber haltu den. Haltu den dimenshon, haltu spiritual. Bo ta esun ku Dios a yama. Bo Dios ke tende bo stem. Bo Dios ke, Dios ke pa e pueblo sa sa di unda pa sali. Bo ta esun laga tur hende, tur hende tin ku kana bo tras pasobra abo ta yama ku un yamada grandi den nòmber di Cristo Jesus. Groningen lo kuminsá sakudí unda ku bo yega kuminsá papia over Dios. Groningen lo sakudí. Bo testimonio ku hopi un sa, pero e ta bisa bo, mi ruman, Dios ta bisa mi, hopi pa mi bisa bo. Para pa bo mes si bo mes propósito. Dios tin ku Dios a laga bo komprondé potenshal di dje den bo, ante lus al sende na bo propósito ku ta ser ministrá dor di e ministerio ki encha bo yega e momento pa abo kana tur hende sigui bo. Haleluya! Pasobra Un ta por nada pa paga e prijs ei. Ta un prijs haltu pa paga un dia bendishoná pa bo enchi den nòmber di Cristo Hesus. Aleluya! Gloria na Dios enchi ku linchi mercera. Bendishoná nos ta bin den Delft aki bou nos yega mochi Mourin. Mourin. Gloria na Dios Tata Santu danki o Dios. Danki Tata o Dios pa bini Mourin den mainta aki. Danki o Dios Mourin na komprondé o Dios Mourin Mercelino komprondé ke ta representá Cristo den Yeshua den e famia Mercelino ke famia Abraham. Gloria na Dios Mourin e kurason ku bo tin un kurason kaminda Dios ta biba den dje. Ta un kurason ke buki Ezekiel 36, 26 ta papia di dje. Dios ta saka kurason di piedra bo ta hasi un moli moli di karni ñeña di Spiritu Santu. Gloria na Dios Tata e mente ke Mourin huntu ku nos. Tambe, o Dios, engrandesendo bo nomber, na bo tur honor i gloria, pasobra ta Spiritu Santu ke ye. Ta bo Spiritu Santu ke ye, o Dios, ke bo kana riba e kaminda i ke limpa anto puru. Gloria, aleluya, Señor, o Dios, ki bendishoná. bendishoná Maurin ta den e mente ki Tata, oh Dios Tata, ku dor di dje komo un porta ta pa bo pasa dor di dje bai den bida su yunan, Señor, oh Dios, ku su mama, ku su tata, ku tur su tionan, ku tur, oh Dios, pasobra el el a sòri, oh Dios, pa yega dje leu aki, el a sòri pa kana drenta den e dimenshon haltu ki den nòmber di Yeshua. E mente ki ta tremendo, e mente ki ta glorifiká, e mente ki palabra di Dios a yega un kaminda man den un por yega. Ministrá, Señor, oh Dios. Ministrá, Tata, den bida di Maurin. Ministrá, oh Dios, den bida di kada un, oh Dios. Tata, oh Dios, bo palabra ta biba anto yega un kaminda, oh Dios, ke Dios ke pa yega. Aleluya. Gloria na Dios. Tata, nos ta yama bo danki, oh Dios. Pepita che ruman ke oh Dios nos ta bin den Leistendam. Mirna Brown. Bo tei, aleluya, laga nos mira bo Tata Santu, danki o Dios. Danki Tata o Dios pabia di mira na pron den Leistendam, nos tur aki ta huntu den e nomber di Yeshua, engrandesendo Dios su nomber, biniendo huntu den Leistendam. Tata danki o Dios, bo Spiritu Santu ka guia mirna o Dios pa den e hende aki, e hende ki Señor o Dios bo boluntad ta grandi, e hende ki bo Spiritu Santu guia mirna pasobra e sa E sa ku nos ta su ruman, e sa ku e ta pertenesé na e kurpa, e sa huntu ku nos Tata ta kos grandi ta sosodé. Den e nomber di Yeshua e mainta ki mira na Abraham huntu ku nos, Señor o Dios, engrandesendo bo nomber, na bo tur honor i gloria. Na nos tur ta grita na Dios, Tata, danki Señor o Dios pa bida di mira na Abraham. Danki Tata, oh Dios, pa bida Mirna Brown, su yunan, su nietonan, su ser kerinan, oh Dios, Tata Leistendam kompleto. Danki, oh Dios, pa bida di Mystica, bida di Tania, oh Dios, tur su ku ta rònt di dje den e nos, su nietonan tur, Señor, oh Dios. Danki, Tata, bo Spiritu Santu den e momento ki den su kas, Señor, oh Dios, Tata, pa bida i salú. Danki, Tata, oh Dios, Tata, ku Mirna Brown a konosé bo, eksperensiá bo kaba. Pasobra e boluntat di bo ta grandi den su bida, algu nobo a sosodé. Bendishoná ta Mirna Brown den e inti ki Tata, o Dios Tata, ku e sa, Señor, o Dios Tata, e sabiduria, konosementu tur ta divino. Tur kos ku ta bin di abo, o Dios Tata, ku un kurason limpio ta risibié. Danki pa e fe ku bo dun'é. Danki, o Dios, pa lokualnan nobo ku ta sosodé. Danki, o Dios, pa e puresa den su kas. Danki, o Dios, pa limpiesa den su bida. Danki, o Dios, Tata, ke ta perseverá pasobra e sa, o Dios, lokual ku bo kuminsá den su bida nunka por keda na mitat. Den e nòmber di Yeshua, e hende aki, e hende ki ta tremendo, e hende ki ta bendishoná, e hende ki Tata, e boluntat di abo, e boluntat di abo ta grandi, aleluya. Gloria na Dios, Tata, aleluya. Tremendo bo ta, Señor, o Dios. Tremendo bo ta, o Dios di gloria, aleluya. Danki, Tata. Mirna Brown, un dia tremendo. Anto bendiciona, oh Dios di gloria, Ruth Miller Medani, aleluya, bo ta nos tei, aleluya, e momento ku nos ta bai, nos ta bai den e palabra, kòrda abri e buki di Hechosnan 6, mi rumannan, mi ke ripití un kantika di Yeshua ku mi a toka den trempane pasobra e ta un kantika ku a. Ku ta hopi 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 tremendo anto pasobra Yeshua no Yeshua ta den e hende ki konos amen aleluya gloria na Dios si señor aleluya gloria na Dios nos ta bin toka e kantika di Yeshua aleluya e kantika aki bo a ntende rumannan kantika aki ta tremendo gloria na Dios aleluya Yeshua Mashiach gloria na Dios si señor aleluya aleluya Yeshua posiciona bo mes Yeshua gloria a Dios. Aleluya. Nathaniel Gilman, gloria na Dios. Aleluya. Sí, Señor. Yeshua Mashiach, aleluya. Gloria na Dios. Thank you, Señor, oh Dios. Yes. Aleluya, tremendo, hermana. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Aleluya, sí Señor. Yeshua, tu rey. Aleluya. Me has sostenido. Sí, Señor. Aleluya. Sí, Señor. Permaneceré en Aleluya. la tormenta, esperaré, aunque tarde la respuesta. Yeshua, en ti confío. Permaneceré en la tormenta, esperaré, aunque tarde la respuesta. Yeshua, Aleluya. en ti confío. Yes. Ven, Ruach HaKodesh, ven. Yes. Ven, Ruach HaKodesh, ven sobre mi vida. Ven, Ruach Oh HaKodesh, Dios. Aleluya. ven. Ruach HaKodesh, ven. Díselo una vez más conmigo. Yeshua ha sido fiel. Él me ha sostenido. En él esperaré. Aleluya. Oh Vamos, pueblo, Dios. díselo. Oh Dios. Aleluya. Ha sido fiel. Él me ha sostenido. Aleluya. En él esperaré. Thank you, Señor. Aleluya. Thank you, Tata. Sí, Señor. Yeshua. Aleluya. Aleluya. Thank you, Señor. Aleluya. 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 Ha sido fiel. Thank you, Señor. Aleluya. Él me ha sostenido. Aleluya. En él esperaré. Yeshua ha sido fiel. Él me ha Ora baba sostenido. se tere se teria la baba En él soto. esperaré. Aleluya. Thank you, Señor. Yeshua Aleluya. ha sido fiel. Sí, Él me ha Señor. sostenido. Oh Dios. En él esperaré. Vamos, pueblo, levanta tu voz y dile, permaneceré en En la la tormenta. tormenta. Esperaré, aunque tarde la respuesta. Yeshua, en ti confío. Oh, oh, permaneceré en la tormenta. Esperaré, aunque tarde la respuesta. Yeshua, en Aleluya. ti confío. Permaneceré en la tormenta. Esperaré, aunque tarde la respuesta. Yeshua, en Un ti try di mo no try ng aleluya. Ven, Ruach HaKodesh, ven. Ven, Ruach HaKodesh, ven. Ven, Ruach HaKodesh, Aleluya. ven. Ven, Ruach HaKodesh, ven. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Thank you, Señor. Aleluya. Me ha sostenido, en él esperaré. Yeshua ha sido fiel, él me ha sostenido, en él esperaré. Levanta tus manos, Yeshua Aleluya. Yeshua. ha sido Nomber di Yeshua, nomber di bo nomber. Aleluya. Él me ha E nomber di bo nomber. Aleluya. En él esperaré, vamos pueblo, agradecerle al Rey. El Ruach HaKodesh ven. Aleluya. Ven, Ruach HaKodesh, ven. Ven. Ruach HaKodesh ven. Permaneceré En la tormenta. Esperaré, Aleluya. aunque tarde la Ante respuesta. ta nombre de Yeshua. Ruach HaKodesh. Aleluya. Ti confío, permaneceré en la tormenta. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Yeshua, Hamashiach, Aleluya. Lion of Judah. Agunechemba, Aleluya. Yeshua, Santo Robo Soto. E nomber di bo nomber. E nomber, oh Dios. Lion Einan of salbashon a bin. Einan tur kos a bin. Einan e bida nobo a bin. Einan e bida di endor di e nomber ki e bida dushi a bin. E bida tremendo. Oh Dios, aleluya. Hamashiach, Hamashiach. Lion of Judah, Judah. Ora basete. Agunechemba, Sí, Señor. Yeshua. Yeshua. Hamashiach. Aleluya. Tata thank you, Dios. Ta bo tin poder. Manera bo ta pensa. Na prinsipio bo tabata tin. Bo tabata ku Dios. Bo mes tabata Dios. Na prinsipio bo tabata ku Dios. Nada, nada no a eksistí ku ta dor di abo. Yeshua Mashiach. Aleluya. Gloria a Dios. Yeshua. Yes. Aleluya. Yes. Aleluya. Sí, Señor. Yeshua Mashiach. Que tiene nombre poderoso. Yeshua Mashiach. Aleluya. Yes. Yeshua Hamashiach. Ya. Aleluya. Sí, Señor. Gloria a Dios. Yeshua Hamashiach. Oh Santo Dios. E nomber di bo nomber. Aleluya. Yeshua Hamashiach. Lion of Judah, Agunechemba. Aleluya. Hamashiach. Of the tribe of Judah. Agunechemba. Yeshua. The Lion. Someone call his name. Call his name. Aleluya. The Lion of the tribe of Judah. Hey. Agunechemba. Lion of Judah. Aleluya. Yes. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Yes. Esta bon dushi, no? Aleluya. Gloria a Dios. A empezar, que está tremendo. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Nee. Kiko ta pasando aki? Aleluya. There is a cry in my heart that my words cannot express. There is a yearning in my spirit that I cannot communicate. Spirit, hear the voice of my heart. Pray to the Father. Spirit, pray. Pray to the Father. Aleluya. Spirit, have your way, my intercessor, my advocate. Ahora Spirit, vas. pray. Hey, yo, yo, yo. Pray to the Father. Meshani elododo. Ikweli la soko baba lelo suela. Isukwela. Aleluya. Isaiah, pray to the Father. Elelele soko. Suelele la koto suelele. Isaiah, Isuela. There is a place deep in the waters that my heart longs for. There are realms of the Spirit Aleluya. beckoning on me. Spirit, hear the voice of my heart. Pray to the Father. Spirit, pray. Pray to the Father. Elelele no sokoko. Isweniando sokobeyado no sokwe. Hey, Spirit, take control. Aleluya. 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 Danki Tata Dios pa nos orashonnan ta yega na bo, Señor o Dios. Tur mainta, Señor o Dios, nos ta pray to the Father. Nos ta resa na bo, Señor o Dios. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Aleluya. Spirit, pray, pray, pray to the Father. Santo Robo 7. Y alaba baba sonto robo soto. Aleluya. Mazwe iko elele lo swani anuzu ko baba le to swelelele. My intercessor. Danki, Señor. Aleluya. Aleluya. Pray, pray. Y Señor. Oh Dios. Somebody lift your voice and pray. Ay, ay, koyo, isuela, isokoko, maseya, yo, yo, esuele que te ya, isusuba le yo suela, ya, suela, elele. Aleluya. Eshakwani dedea, ikokoloto sokoba, ifrani enotoswa, esukoko, eya, eya, eswale kotoso, sokoba, ba, ba. Hey, Spirit, pray. Aleluya. Gloria a Dios, sí, Señor. Spirit, pray. Aleluya. Gloria a Dios. Hey Baba, hey Baba, Aleluya. Yes. Gloria a Dios. Santo bo ta, Señor. Let the rain fall, the rain of the Spirit. We receive the rain, we receive the rain. Aleluya. Yes. Gloria a Dios. Aleluya. Danki Tata, sí, Señor. Danki, Señor. Aleluya. Oh Dios. Emmanuel, Emmanuel. Emmanuel. Aleluya. Emmanuel. Emmanuel, Aleluya. Emmanuel, Danki Tata, oh Dios. Emmanuel, Emmanuel. Your name is God. Aleluya. Emmanuel. Your name is God. Emmanuel. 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 Danki Tata, aleluya. Emmanuel, aleluya. Danki Señor, aleluya, Emmanuel. Emmanuel. Ora bon dia, hermana Carlin Torres. Dios bendiciona ricamente, ruman Carlin. Aleluya. Danki Tata, oh Dios. Oh, Carlin Torres, bo casi bo yuna bo ser querida tu ta bendiciona pasobra bo sa caba. Bo ta hoor thuis le conos na e grupo, na e curpa, curpa bendiciona di tur mente, curpa di Yeshua Mashiach, Emmanuel. Aleluya. Mm. Danki Tata, aleluya. So Dios. You are the voice of the thunder. You're living inside of me. Inside of me. Den nos ta biba, Señor. Your eyes is Aleluya. like the lightning. You're living inside of me. You are the fourth man in the fire. You're living inside of me. Aleluya. You are the breath of life. You are living inside of me. Emmanuel. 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 Aleluya. Tremendamente, ruman. Aleluya. Aleluya. Laat mi mi Bijbel bote aki. Para bo nos ta bai den Hechos tan capítulo 6, versículo 1. Aleluya. Emmanuel. Your name is God. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Emmanuel. Hallelujah. The lion of the tribe of Judah lives in me. Hey, he's walking inside. The lion of the tribe of Judah lives in me. Hey, he's walking inside. Inside of me. From my inside. God is working from the inside. Paden di nos atra. Hallelujah. All over the world, God is working From the inside to the outside. Hey, Emmanuel, yeah, yeah. Emmanuel, God with us, living inside of us. Emmanuel, your name is God. Hey, hey, Emmanuel, your name is God. Oh, oh, oh. Malilusi Kelilado Sokoyoyo. Your name, that's who you are. I am that I am. Adonai Elohim. Your name is God, Emmanuel. Emmanuel. Your Hallelujah. name is God. Emmanuel. Aleluya. Epa, va a empezar como. Aleluya. Gloria a Dios, sí, Señor. Aleluya. Despues di nos ta bai di nos palabra di tur dia, ku ta Hechos dan 6. Amèn. Gloria na Dios. Sí, Señor. Danki, Papa. Aleluya. Oh, Dios. Danki, Señor. Aleluya. Danki, Tata. Tur lokual ku bo a hasi dia di awe mainta. Pa Spiritu Santu, Señor. Ki dushi ta pa ta den bo presensia, Tata, tur meinta. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Si, Señor. Donde solo tú y yo disfrutemos el momento. Te amo, mi papá. Yo dependo de tu amor y sin ti yo sé que muero. Que muero. Oh, yo muero sin ti, Dios. Qué hermoso es cada momento Aleluya. Que me visitas y de mí haces un Danki, Señor. Altar. Quiero me lleves más adentro. Toma mi Aleluya. Mano, no la sueltes nunca más. Gloria na Dios. Qué Aleluya. hermoso es cada momento. Danki, Señor, oh Dios. Poderoso bo ta, Que aleluya. Me visitas y de mí haces un altar. Quiero me lleves más adentro. Aleluya. Danki, Señor. Toma mi mano, no la sueltes Aleluya. Nunca más. Llévame a un lugar Danki, donde Tata, Señor. Solo tú y Aleluya. Yo disfrutemos el momento. Te amo, mi papá. Yo dependo de tu amor y sin ti yo sé que muero. Llévame a un lugar donde solo tú y yo disfrutemos el momento. Te amo, mi papá. Yo dependo de tu amor y sin ti yo sé que muero, que muero, muero. Yo sé que muero sin ti. Aleluya. Yo muero. Tú me viste en mi tormenta, me Aleluya. Libraste de la prueba, te llevaste mi tristeza, me Sí, cambió Señor. La vida entera, me vistió con ropas nuevas, puso aceite en mi cabeza, me hizo un lugar en su Aleluya. Mesa, como un padre me desea. Tú me viste en mi tormenta, me libraste de la prueba. Aleluya. Te llevaste mi tristeza, me cambió la vida entera, me vistió con ropas nuevas, puso aceite en mi cabeza, me hizo Aleluya. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Aleluya. Para laga nos habri nos Bijbel na uh, Hechos capítulo 6. Sí. Aleluya. Gloria a Dios, sí, Señor. Aleluya. Tú y yo disfrutemos el momento. Te amo, mi papá. Ah, yo dependo de tu amor. Y sin ti yo sé que muero. Aleluya. Gloria a Dios y Señor. Alabanza na bo nomber, Señor. Aleluya. De la prueba te llevaste mi tristeza, me cambió la vida entera. Me Abri nos vistió Bijbel na con ropas nuevas, Hechos capítulo puso 6. aceite en mi cabeza, me hizo Al ayer nos que nos acaba o capítulo 5. Anto awe nos ta cuminsa den capítulo 6. Amén? Gloria a Dios. Nos ta disfruta un tiki di adoracion. Anto e Spirito di Dios ta tremendo, amén? E palabra mester ser ministra. E palabra tambe ta importante, amén? Nos ta canando awor di di door di Spirito Santo, e camino di Spirito Santo cu pa nos, pa nos conoce. Nos ta canando den un momento, den un temporada awor cu tin yen di persecucion, yen di prueba, yen di persecucion, amén? Anto, asina nos ta yen di persecucion, amén? Gloria na Dios. Guarda yama Dios danki p'e mente cu bo mente cu ta tremendo. Bendiciona, amén? Gloria na Dios. Tin algo, tin algo, tin algo den e atmosfera tin bia mi ta comprende. Pasobra tin dia, tin dia cu, tin dia cu e internet gewoon tin man y bay. Anto e pide, mi no por comprende, Dios no a mustra mi ainda ta dicon e pide, ta kico ta sucediendo. Awe ta un pedo tremendo, pero cuando bono, eynan e ta siña nos tambe e dimension cu nos ta drenta aki di Spirito Santo, anto cu nos ta hañando siñansa di Pedro cu Juan cu e apostelnan cu a persevera cu Hesus, anto keda cu Hesus, anto ricibi e poder, anto nos mes aki ta experiencia e e persecucionnan cu tin. E mende nos ta siñando biblico, anto nos tambe ta ricibi e persecucion, e persecucionnan cu tin nos tambe ta pase, con nos ta pasa den dje, net ora cu e cos ta fuerte, internet ta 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 ta, ta persecucion e ta, pero nos ta keda hunto bek, nos ta keda, e ta bai, e ta bini bek, pasobra nos no ta laga bai pa bisa, no, mi ta stop e programa awe, nee! Nos ta duna e victoria, e victoria ta di Yeshua Mashiach. E victoria ta di Yeshua Mashiach. Men cu nos ta siñando e dimension spiritual di den e dimension di drenta cu e poder di Cristo ta biba den nos, cu nos tin cu haci mescos cune. Anto segun nos ta siña, e ta siña nos tambe e persecucion dje apostelnan cu nan cera nan. Nos no ta cera, nan ta cera nos, pero treca nos, nos tambe ta experiencia pasobra e internet i man i bai den nomber di Yeshua. Pero nos ta den victoria. Aleluya! Poderoso Dios ta. Aleluya! Gloria na Dios. Poderoso Dios ta pasobra e ke mustra nos. E ke mustra nos ku nos tambe ta eksperensiando e persekushon den studio mes. Den un momento ku bo ke verwagt e palabra ku e kos ta birando fuerte, e ta laga nos sinti ku e persekushon ei. Bestia, ta Dios e ta doño dje momento aki, e ta doño di tur kos den bo kas ku tur momento. Net ora ku bo tin ku tende kos bon, e e internet ta bai, òf e Facebook ta bai, òf e YouTube ta bai. E persekushon di e Skritura ku nos ta siñando pa e dje. Pero nos ta viktorioso pasobra e ke laga mi bisa, No, mi ta sera e programa awe. No! Mi ta bai den mi orashon, mi ta rebuke, mi ta reprende, tok mi tin ku bin bek. Mi tin ku bin bek pasobra e palabra ku tin ku ser menshoná, tin ku menshoná en por promé. Gloria, aleluya. Amen. Tremendo Dios ta, ruman. Tremendo. Gloria na Dios. Aleluya. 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 Gloria na Dios. Tremendo Dios ta. Danki Tata, oh Dios, pa den mainta ki nos ta ten victoria. Carlin Torres, famia Torres completo ta bendiciona. Imelda Sofia na Kòrsou i tambe Bert Altenal tremendo bendishoná bo ta bo kas famia Sofia kompleto ta bendishoná aleluya gloria na Dios si Señor aleluya. No habrá nada que yo haga para poder agradecerte tanta bondad, Dios. Tú Gloria, siempre has aleluya. sido bueno. Tú siempre has sido un Dios fiel. Y ese Dios es el que va a permanecer Danki, para Señor. siempre. Es ese Dios que Mano, permanecerá kuminsá para sus prepará e hijos. Beibel, bo te einan pa nos Aleluya, es ese Dios resa. que siempre está cerca de Capítulo 6, nos nosotros. tres, nos, nos ta Donde studia podemos ocho ir escrituras, confiadamente solamente a su wak. Sí, presencia. nos ta studia di Aleluya. 6, Y hoy le di decimos a 1 Dios, te te na amo mi 7. papá, te Amén. amo mi Dios, te 1 amo te na mi 7. amigo porque has sabido Bo estar kompará ku conmigo Ruth en mi Miller, peor y profeta en mi Ruth Miller, mejor Dios ta wak ku nos ta temporada. perseverá. Tú Na sí niun te quedas, manera, Dios. den pokita nos Tú beilan ku siempre has Dios sido Ruth. fiel, Profeta Ruth aleluya. Miller, Dios a Sobre kuminsá na mí, bota oh dos Dios, kanal, e YouTube están tus ku votos. Te e tributaré Facebook. Ta p'esei mi alabanzas, ke pa tur e porque has rumannan ta librado mi subskribí alma riba YouTube. Ke de men ora mis e caídas enemigu, ora y me has algu ta hecho pasa ku e andar Facebook, nos en la tin e luz de YouTube. los que viven. Amen. Y yo Dios ta solamente bon, quiero, so nos ta aleluya, perseverá, anto e ta amarte y estar prepará e cerca de ti. portanan, e ta prepará tur Yo kos pa nos, solamente quiero e ta estar kuminsá cerca de siña ti. nos e estudionan ku Tú nos que tin estás awor ahí, aki, dile, yo di solamente quiero estar Hechosnan cerca de ti. a e estudionan Yo di solo quiero hopi verte cerca de persekushon. mí, aleluya. Pasobra Yo spiritu solo quiero santo bin biba tributarte den bo, alabanzas anto a bo ti, ser guiá dor di dje, porque tú anto eres el e único que enemigu te ta mereces loko. toda la Kon e ta gloria. kuminsá? Nos ta Tú eres el studiando, único que te anto e ta mereces e ta toda hasié la honra. letterlijk Y no tambe habrá den e nada, studio, nada, nada que anto me ku pueda pa apartar rumannan de ese tambe ku ta amor. tendé pa net e Porque ese momento amor, ku aunque trate e de huir, adorashon siempre òf e va a ir palabra tin ku detrás de bin e mí. Facebook ta kuminsá Es hasi un kiko amor òf e inagotable YouTube. para los hijos Pero de e por hasi Dios. nunka tur dos Y ese es el pareho. amor que Dios tiene Kuma e hacia por hasi? contigo, Pasobra nos ta aleluya. den Es ese viktoria. amor que siempre va a Aleluya. permanecer en todo tiempo, Nos ta aleluya. den Solo viktoria. Dios quiere que le crean a Él. Solo Dios Aleluya. quiere que le Gloria na sean Dios. fiel a Él, aleluya. Tremendo Y que Dios se ta. escondan en su presencia, Aleluya. porque Él está dispuesto Gloria a na amar a Dios. sus Sí, hijos Señor. y a siempre estar cerca de Aleluya. ellos. Aleluya. Aleluya. Bendishoná bo Aleluya. ta, Tata, den mente ki, Tata. Adorashonnan ka ser ministrá. Pa ministrá dor di adorashonnan, dor di orashonnan, Te Señor. Nos ta bai adoramos, tin e Señor. palabra ku ta abo mes. Abo mes, inspirashon di abo. Anto esei ta nos kas, nos, nos, esei ta nos tucha. Mi Tú nos, me nos padre nos diste nos tucha ku mi e escritura. tormenta, me Nos ta kome libraste e voorgerecht de la ku e adorashon, ku e, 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 Te e hoofdgerecht ku ta e llevaste mi orashon. Anto nos ta bai na tristeza, tucha ku ta me e cambió escritura. la Tur vida tres, tur mainta, tur tres entera. te, ke men Me di e vistió orashon personal, con ropas e adorashon, nuevas, anto e puso aceite en mi scritura cabeza, mester me hizo un e team completo. lugar en su Aleluya. mesa Gloria na como Dios. Sí, padre Señor. me desea. Oh, oh. Aleluya. Gloria na Dios. Él siempre me desea. Él siempre Aleluya. me desea. Sí, Señor, aleluya. Dios siempre me desea. Gloria, gloria ta di Dios. Dios siempre me desea. Aleluya. Como tus hijos clamamos a ti. Y sabemos que tú nos salvarás. Gracias, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Sí, Señor. Danki, Tata. Asina ki ta, bon bon. Perseverando den fe en caminda glorioso. Aleluya. Gracias, Señor. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Yes. Oh Dios. Nuestro compromiso es contigo, papá. No tenemos forma, Dios, de cómo agradecerte tanto. Señor, tremendo patata de mí. Solo podemos expresar esto a través de nuestra adoración. Tú lo has sido todo, Dios. Y siempre lo vas a hacer todo. Siempre lo vas a hacer todo, Dios. Yes. Es tu palabra la que permanecerá. Es tu palabra la que permanecerá. Independientemente de todo, es tu palabra. La que siempre va a permanecer para aquellos hijos Tur kos ta kaba que siempre van a Llena ku estar Spiritu dispuestos Santu. a honrarte Llena ku y Spiritu a darte Santu. toda la gloria. Pa bo por disfrutá Porque solo e tú te la presencia di mereces. Dios, e dolsura di Dios Llévanos a ese lugar, Señor. ora ku bo ta den e Porque ahí es momentonan. donde queremos estar. Ke mende e momento kni mester di e Spiritu Santu yená kuné pa bo disfrutá di adorashon, disfrutá di orashon, disfrutá di ambient. Nada un por stroba bo, na kustumá ku bo ku ta sa ke bo ta hasi tur mainta tur dia. Den e mainta ki e mainta ke ta bo ta bo momento ta bo momentonan di devoto, ta bo momentonan di presensia di Dios. Aleluya. Gloria na Dios, pa bo duna Dios tur honor i gloria pa bo ser kerinan, bo kas, bo tur kos ku bo ta hasi, bo ta bendishoná den dje. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Yes. Haz lo que tengas que hacer, Dios. Pero Gloria na Dios. Ese lugar, ese lugar. Haz lo que tengas que hacer, pero no te canses, Dios. De nunca Mi ta bai, mi ta bai llevarte siña allá. rumannan un punto, Sigue un bes aki llevándonos, den Dios, e más a Scritura ti. ku mi ta bai, ku nos ta bai Sigue den dje, atrayéndonos, un Dios, punto más a ti. esencial ku rumannan Sigue mester estando kòrda tan cerca como masha siempre masha has bon mes, amen. estado. Porque lo único que queremos Mi ta bai splik'é, pasobra mi ke es pa estar rumannan cerca not'é de i ti. kòrd'é. Ya pa rumannan sa, um, Tarde, e, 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 mañana, e, e, noche te e pide, e buscaremos. pide di, di e Y nos hebreo quedaremos en ku tu e levítiko presencia. no ku tur eseinan. Amen. Pa bo sigui komprondé Nos kos bon. quedaremos ahí, Señor. Amen. Aleluya. Gloria na bo nomber, Señor. Bendiciona de Dios Todopoderoso. Aleluya. Su presencia está aquí. Aleluya. La presencia de Dios está en este lugar. Aleluya. Gloria na La Dios. presencia de Dios está en este lugar. Y no hay nada más hermoso que cuando sus hijos pueden deleitarse en su presencia. Bushita Y den entender presencia que di en Dios, todo mi momento rumannan Dios stima. siempre está. Aleluya. Que Él siempre es fiel. fiel. Gloria na Dios. Que lo único que Dios quiere Aleluya. es que estemos cerca de su Tremendo, presencia. ruman. Tremendo. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Es tuya la gloria. Es tuya, Dios. Sí, Señor. Aleluya. Ok. Laga nos kue nos Bijbel na na kos nos ta kue nos Bijbel awor ki, amen. Puta nos Bijbel na Amen. Laga nos abri nos Bijbel na Hechosnan capítulo 6. Hechosnan capítulo 6. Amen. Bo tine bisa mi amen. Anto pa mi kuminsá bai den e bai den e boodschap aki. Amen. Hechosnan capítulo 6. Amen. Kora ku na 5, akora ku na 5, mi ta resa 5 e último dos skrituranan. Hechos capítulo 5, versículo 40 ku 42. Amen. I asina nan a bai for di e presensia di e konsilionan, rekonsehando ku nan a wòrdu konsiderá digno pa sufri bèrgwensa pa su nòmber. Amèn. Hechosnan 5, versíkulo 41 ku 42. Amèn. I e ta bisa, Asina nan a bai for di e presensia di e konsilio, i nan a rekonosendo ku nan a wòrdu konsiderá digno, santu, pa sufrimentu di e nòmber ku nan ta usa, ku ta e nòmber di Yeshua. Amèn. Tur dia den tèmpel, tene aki, Tur dia den tèmpel den e presensia di Dios, i nan ta kana kas pa kas i nan tabata sigui siña hende prediká Hesukristu. Amèn. Hesus ta e Kristu. Ke men di apesar di tur e kosnan ku a pasa, nan a keda papia. Ke men di awe mi ke bisa bo, ruman, ku bo a papia un bia ku hende over Kristu, Dios ta bolbe bo ta bo top'é. Mesun kos. Dios ta bolbe bo ta bo tope pasobra Dios ta laga hende misa ku bo tabata i buska hende. Amen. Kiko ku pasa, kiko ku pasa, bo ta keda papia over di Kristu. Nan a disidí ke men di kora bon ta tin yòmbu Kamaliel ku a buta ku nan por a mata nan. Ku Kamaliel di ku e fariseonan ku tur hende, Laga e hòmbernan aki na pas, pasobra ku nan ta hende di Dios nan ta, bosan tin problema. Anto ora nan a konsiderá nan komo digno, anto nan a laga nan tur ku nan por papia. Anto ora nan a bai den e snoa mes. Kòrda bon, e snoa, e iglesia ku nan a bin kue nan bai sera, e iglesia ku tur e nan ta den dje ta hasi orashon ku nunta tin Spiritu Santu, e iglesia ku nan dos a drenta, Pedro ku Juan a drenta, Ku homber paralítiko, ku tur a keda straño. Awel, despues ora nan kab'é traga nan sera, sali sera pa di dos be, ku e ora si ku mas 5000 gran parti dje pueblo a kombertí, hopi hende risibí sanashon. Anto e ora ei nan a permití nan bai duna e lès ni den e snoa mes. Aki ta bisa aki na 42, i tur dia Den e tèmpel i di kas pa kas. Mi tur dia den e tèmpel, anto kanando kas pa kas, nan tabata sigui siña e hendenan prediká Hesus komo e Kristu. Amèn. Asina nan a hasi. Nada no por a deskurashá nan. Nada no por a stroba nan. Keda nan a keda ku e trabou ku Hesus di ku nan. Kòrda kuida mi karnénan. Anto laga e evangelio lega rònt parti mundu. Asina nan a hasi. Pasobra nan a risibí e poder. Nan tin kuenta i duna nan nuende mas. Nos ta pió. Nos no tin kuenta i duna nan nuende mas. Nos ku ta tur mehinta den unidat i un akuerdo. Amen. Kòrda kiko nan a pasa den dje. Tantu prueba kaba, tantu kos nan a sera nan. Pesar op de last, ta ultimo momento tur hende a kombatí, anto e fariseo grandinan ku e saduseonan mes a haña miedu i laga nan na pas. Nan a haña miedu i laga nan na pas. Pasobra e gloria i e poder ku ta ministrá dor di abo, nan tin ku haña miedu i laga nan na pas. Anto awor ki nos ta kuminsá den kapítulo seis. Amèn. Parse ku e trabou a bira hopi pa e apòstelnan. Amèn. Hopi trabou tin e tempu djawoki, pero tin tiki trahadó pasobra hopi di e hendenan no ta para firme. Hopi di e hende ruman ei no ta perseverá. Hopi di e hendenan ta individual, nan ta buska Kristu pa nan so. Kaminda Kristu, e palabra, e e e e evangelio ta un bon notisia ta. Unda ku bo yega bo mes ta sali bai evangelisá, pero ora bo ta sali bai al buska, bo bai winkel den stat, Dios ta manda semper un hende pegá ku bo, maske bo bis'é, Hesus ta bon. Òf Hesus stima bo. Un ta sali bo mester sali bai e pasobra ora e salimentu di bisa mi ta bai evangelisá esei ta un ta kisa ta pasobra un ta pidi eso mi ta bai evangelisá pa bai evangelisá anto pa topa un hende ku tin mester e kaminda di keda awor kon bo ta hasi es kuenta di mi ta sali bai evangelisá ta un organisashon Plete ta. Ke men di bo mester tin nazorg, bo mester tin kaminda bo tin yen pita pita kos tin. Pero e manera ku abo por ta pa bai hasi bo skap, pa bai kue gasolin, pa bai kumpra paña, pa bai un kaminda, Dios ta manda un hende pegá ku bo einan. Anto promé ku bo ta bini den momente di ki mi hasi, bis'é ke konosé Hesus asina. Fuera ku e bin den bo mente no pensa ni dos be, dirèkt papia over di Hesus. Amen. Dor kuminsá esta kapítulo 6, e ta bisa, Awor den e dianan ei, ke men den e dianan ei ku nan tabata den misa, nan ta nan a kuminsá bai den snoa, nan a kuminsá kana kas pa kas, nan a kuminsá siña nan obi Kristu. Awor den e dianan ei, tempu ku e kantidat di disipelnan tabata tempu ku e kantidat di e disipelnan tabata oumentá, ke men di hopi a kuminsá kana huntu ku nan, anto a komprondé i a kuminsá siña pasobra nan a bira disipel, leerling. Amen. I a surgi un reklamo di parti di e hudiunan, e gregonan kontra e hebreonan. Amen. Aki mi ke siña rumannan kos. E ta bisa di e hudiunan, gregonan kontra e hebreonan. Amen. Hudiu ta esunnan ku ta di stam di Juda so, di kaminda Hesus a bini. Hesus a bini di stam di Juda, e ta hudiu. Moises a bini di stam di Levítiko. Ke men di? Nos ta papiando di e diesdos yunan di Jakòb. Moises a bin di e stam di Levítiko, Moises ta levítiko. Pablo a bini di e stam di Benjamin, e ta un benjamita. Ok, kòrda esei bon. Pero tur ta hebreo, pasobra tur ta papia e lenga hebreo. Amen. Ki mini aki e ta bisa, tende bo, no? A surgi un reklamo di parti di e hudiunan, ke mende di e stam di Juda, tur esunnan ku ta hudiu, hudiu. Grego, hudiunan, e ke ol di e hudiunan grego i kontra e hebreronan. E mende kua? A, a, a surgi un reklamo di e parti di e hudiunan grego, ke mende e hudiunan grego. Ke men di e hudiunan ku ta stam di Juda, pero ku ta grego. Tende bon. Anto kontra e hebreronan, kontra tur e sobranan, tur e stamnan otro ku ta papia hebreus. Amen. Pasobra papia hebreus. Bo por ta un stam di Benjamita, bo ta biba na Roma, bo ta un Benjamit, pero bo ta papia hebreus, e lenga. Bo sa manera, bo sa manera, um, uh, bo su Kòrsou biba na Hulanda, Bo tin un bonariano biba na Hulanda, bo tin un arubiano biba na Hulanda. Nos tur ta papia papiamentu, pero nos ta di mesun kaminda. Amen. Asina ki tambe ta. Ke men di, a surgi un reklamo di parti di e hudiunan griego, e hudiunan, esunnan ku ta di stam di Juda, e hudiunan ku ta bi, ku ta, ku ta griego, ku ta, amen, kontra di e hebreonan, ke men kontra di tur e sobranan, amen, tur e is, Israel kompleto, Israel kompleto ta papia hebreos e tempe, pero den zuidwest ta. E e grupo e e stam di Juda ku Benjamin, anto e otro e otro diesnan ta den den noord-east noord-oost di Israel ku tabata ta e otronan Levi ku tur eseinan, amen. Pero tur ta papia e mes un lenga ku ta Hebreus, pero nan ta bin di diferente stam, amen. Diferente tribu. No lubida esei. Moises ta un hudiu, Moises ta un hebreus, Moises ta un hebreu, pero di e stam di levita. Pablo ta un, tambe ta papia hebreus, pero e ta di e stam di Benjamin. Hesus ta un hudiu, e ta un hebreo, pero un hudiu. E ta bin di stam di Juda. Amen. No ta tur hende ku ta di Israel ta hudiu. Nan ta papia hebreus, e lenga, pero un ta tur ta hudiu. Ta bin di e stam di Juda. Amen. Te bisa bo tin e tempe. Kòrd'é masha masha bon mes. Amen. Nan ta papia mesun lenga, pero nan ta bin di e mesun stam. Moisés ta levítiko ta. Pablo ta benjamita ta. Hesus ta hudiu di Juda. Amen. Ta esei ta e Tantu ora ta e lenga Hebreus, Hebreus. Amen. Laga nos sigui resa. E ta duidelijk. Anto nan ta bisa pasobra nan tabata salta e biudanan den partimentu di kuminda tur dia. I die i diesdos i e diesdosnan a manda yama e multitut di e disipelnan i a bisa, No ta hustu pa nos sigui neglishá e palabra di Dios pa bai sirbi mesa. Bos buska anto for di meimei di boso rumannan shete hòmber di bon reputashon, yen di spiritu santu i ku sabiduria ku nos por enkargá di e tarea akí. Amèn. Wak, Hesus a bini pa sirbi. E palabra ministrá ta nifiká sirbi. Ki mende ora ku mi ta pensa mainta, permití Dios ministrá den bo bida den mente aki, ta permití Dios sirbi bo den e situashon difísil, sirbi bo den e kaminda ku bo ta. Amen. Hesus a bin pa sirbi. Anto pa bo sirbi, bo mester tin humildat. Un hende ku no ta humilde no por sirbi nuende. Un hende ku tin houding no por sirbi nuende. Bo mester biba den humilde pa bo sirbi. Anto aki ta nan ta bisa, Buska meimei di nos tres, buska meimei di boso. Rumannan, shete hòmber di bon reputashon. Shete hòmber kompletu. E palabra shete ta nifiká kompletu. Ki mi prueba tende, buska shete hòmber, buska shete hòmber pa ta ta kompletu. Ki mende kon kompletu? Di bon reputashon. Di bon reputashon komo un hòmber kristian ku nan sa ku ta un sirbidó di Dios, un hòmber un hòmber deboto, yen di spiritu santu i di sabiduria. No konfia tur hende pa loko. Palabra di Dios, Dios sa ken e ta konfia pa bai hib'é na un otro. Un ta pa loke kos i ta bai. Pasobra bo pensa ku ta abo ta bai hasié, i a kaba ku ta robes. Bo tin ku pensa ku ta e spiritu di Dios ku ta biba den bo ta bai hasié. Amen. Kòrda ku lokual ku mi a splika woi, mi ta splika rumannan di e tempu di Israel, e tempu di Israel ku ta ta zuidwest o noordoost. Zuidwest tabata e stam di Benjamin ku Juda, anto pa ariba tabata e dios dies otronan. Tur ta hebreus, pero nan ta bini di diferente stam. Amen. E men di ora ku Beibel ta papia di hudiu, ta esunnan ku ta bin di Juda. Nan por ta biba rònt parti mundu ku nan ta, pero nan ta bin di Juda. Nan por ta na Grego, nan por ta na Merka, nan ta bin di Juda. Amen. Gloria na Dios. Anto manera mi ta bisa mi rumannan, no? Ku un ta tur hende ku parti e palabra di Dios. Bo mester tin un bon reputashon. E bon reputashon mi ta duna bo, bo tabata un hende tal i tal, pero tur hende sa ku bo a kambia bo bida. Tur hende sa ku nan por bèl bo papia ku e kèns mas, tur hende sa ku nan por grita bo, tur hende sa ku ora nan ta bin bo kas nan tin rèspèt pa bo. Bo tin un bon reputashon dilanti tur e rumannan anto dilanti e ansianonan dilanti tur hende. Bo ta un hende ku ta biba den spiritu. Bo ta ser guiá dor e Spiritu Santu. Amen. Gloria na Dios. Ta p'esei awor aki, ta p'esei la ku no la bira mi ta p'esei awor aki, ora ku nan ta papia na notisia over di Israel, nan ta bisa e israeliersnan. Amen. Nan ta usa e palabra e israeliersnan ku ta kai hopi kos boy nan. Pero e lenga dje nan mas e lenga natal dje nan ta hebreus. Anto boy nan tin yen tribu. Amen. Pero nan ta usa, nan ta bai usa e tribu na su nomber. Nan ta bai usa e, nan ta pasa algemeen e israeliersnan. Amen. Gloria na Dios. Luis Carlos, Dios bendiciona bo den mente aki. Den bo trabou, den bo cas, den tur situacion, unda cu bo yega. Unda cu bo yega bo ta un bendicion. Corda cu e momento ki ta momentonan cu e Spiritu di Dios ta di ta ta guia nos, anto fei den fei den fei den studio kinan tin yen persecucion. Den e internet yen persecucion pasobra nos ta studiando Spiritu Santu den buki di Hechosnan caminda e ta splica siña nos. E e pruebanan ku tin ora bo ta ser guiá dor di Spiritu Santu. Amen. Ta p'esei, mi rumannan, ku nos lesa na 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 13 ta bisa, Buska anto for di meimei di boso rumannan shete hòmber bon reputashon, yen e Spiritu Santu i sabiduria, ku nos por enkargá e tareanan aki. Ta tur hende bo por duna enkargo di e tareanan ei. Ta kareanan tareanan difísil. Ma nos lo dediká nos mes na orashon i na e ministerio di e Palabra. Amèn. Segun nos ta ora, segun nos ta alabá Dios, segun nos ta studia e Palabra, no, Dios ta hala hendenan, hendenan disipliná, hendenan ku konosé Skritura, hendenan ka ku sa kaba ku ta e Palabra di Dios, hendenan di tur situashon, di tur momento. Amen. Ku ta biba den e presensia di Dios. Amen. Gloria na Dios. Ta sin ke ta bisa i e proposishon i e proposishon i a haña aprobashon di henter e kongregashon i nan a skohe Esteban, un hòmber yen di fe di Spiritu Santu, i Felipe, i Procoro, i Nicanor, i Nicamon, i Parmenas, i Nicolas, i e un proselito for di Antiokia. I esakinan, esakinan a trese e e dilanti apòstel, esakinan a trese dilanti apòstelnan, i despues di a hasi orashon nan a pone man riba nan. I e palabra di Dios a sigui plama na kantidat di e disipelnan i a sigui oumentá masha hopi mes. Amen. I a sigui oumentá masha hopi mes na Jerusalèm, i un kantidat grandi di saserdote tabata bira Saserdotenan tabata bira obedesido na fe, na e fe. Amen. Hopi hende. Amen. Asina mes. Manera bo di, Rutmila. Asina a sosodé ku nan a yama e shetenai. Ku ta man riba nan, pasobra e shetenan ke kana ku nan, e shetenan ki a nan a konosé, e shetenan ki nan a mira ku nan ta yen Spiritu Santu, e shetenan ki Dios a revelá e apòstelnan, un ta pa loko nan siña, pasobra nan di, nan a bai den orashon, tende no? Tende ki nan a hasi na kuater, Ma nos lo dediká nos mes na orashon i na e ministerio di e palabra. Nan a dede pasobra nan a bisa nan ta tin mester ke buska anto na na trese bisa buska anto for di meimei di boso rumannan shete hòmber di bon reputashon yen di Spiritu Santu i sabiduria ku nos por enkargá ke tarea aki. Anto kuater e apòstelnan ta bisa Ma nos lo dediká nos mes na orashon i na ministerio di e Palabra. Anto Dios a revelá nan, a blaka nan sa ta kua di nan. Amèn. I e proposishon na sinku a haña aprobashon di henter e kongregashon. Henter e kongregashon a aprobá ta ken. Anto tende awor, i nan a skohe. Amen. Henter e kongregashon, ke mende e kongregashon kompleto tabata den un akuerdo i unidat. Amen. Anto nan a skohe Esteban ku e otronan. Amen. Amen. Anto, anto nan a bisa, na seis a bisa, esakinan a trese, nan a trese, esakinan a trese dilanti e apòstelnan. Amèn, dilanti apòstelnan. I despues di a hasi orashon, nan a pone man riba nan. I e palabra di Dios a sigui plama. Amen. Ke men di, mi ruman, den unidat di un akuerdo, nan a bai den e iglesia siña hendenan, anto kana rònt kas pa kas siña tur hende Kristu, anto bini bèk bisa ku e trabou ta hopi. Anto nan tur a bai, e apòstelnan a bai den orashon, anto ku den e ministerio dje palabra, anto e kongregashon kompletu huntu ku nan tambe den unidat i un akuerdo. Pasobra bo por nombra niun hende riba bo mes. Ku e pastor òf e apòstel ta bin nombra un hende riba su mes, anto e kongregashon tambe mester ta den akuerdo. Pasobra e kongregashon bini kendenan aki dilanti apòstelnan. Amèn. Tende bon, no? Tende bon ke ta bisa. I e proposishon a haña aprobashon di henter e kongregashon. I nan a skohe Esteban, ku tur e nòmber ei, anto esakinan, esakinan nan a trese Dilanti apòstelnan, un te apòstelnan a skohe nan. E kongregashon a skohe nan. Anto bini ku nan dilanti apòstelnan. Amen. E apòstelnan a bai den orashon, anto den e ministerio dje palabra. Anto e aprobashon a bin di e kongregashon, pasobra tambe ta tin unidat i un akuerdo ku e divino. Tur e huntu anto nan bini ku e shetenan dilanti apòstelnan. Anto e apòstelnan no papia nada. Rumannan ta mira e diferensia di awendia ku te ku te pastor ku apòstel ta yama su yu gewoon pa ordená pastor. Ta yama su yu gewoon pa yu muhé gewoon pa ordená evangelista. Ta yama esun ku nan ta bon kuné. Kaminda esun yen e Spiritu Santu mes ta keda sintá. E no ta haña niun chèns. Kon boso ta kere Spiritu Santu por ministrá den iglesia? Kon boso ta kere rumannan almanan por ser salbá? Kaminda Bijbel ta splika nos akinanan, e trabou ta dje Spiritu Santu. Tin hopi trabou, tin tiki trató, e apòstelnan di. Anto nan di, Nos tin ku den boso mester tin nos mester di shete. Shete ta nifiká kompletu. Nos mester di shete. Anto yená ku Spiritu Santu ku bon reputashon. Amen. Anto te apòstel, e apòstelnan dis bisa esei. Un ta nan a yama nan, un ta nan a bisa. Ken? E kongregashon disidí. E kongregashon den unidat di un akuerdo. Aki mi ta papia di buki di Hechosnan, guiá dor e Spiritu Santu, no di hende. Amen. Aki ta kuenta ku un kongregashon yega transformá. Un kongregashon ku a transformá dor di un hòmber paralítiko ku Pedro ku Juan di lanta bo kana nan a bai den e kongregashon ku tur hende nan manda Saduseonan bin ku e nan sera, pero e kongregashon a transformá. Henter e pueblo a transformá, e kos a kambia kompletu. Anto den nan e mes nan a bai saka shete. Yená ku Spiritu Santu, bon reputashon, ku sabiduria ku nos por duna enkargo di e tareanan aki. Amen. E apòstelnan di e kongregashon. Tende ki apòstel di e kongregashon romano? Tende bon, no? Tende bon, no? E diesdosnan, i e diesdosnan a manda yama e multitut di disipelnan i a bisa. No ta hustu pa neglishá i bisa, no ta hustu pa nos neglishá e palabra di Dios pa bai sirbi mesa. Buska anto for di meimei di boso, rumannan, shete hòmber di bon reputashon. Nan a bisti kongregashon, buska entre bosan. Nan keda kis nada paso nan laga e kos na e pueblo, na e kongregashon. Pa, amen. Buska entre bosan shete hòmber yen yen di Spiritu Santu ku bon reputashon anto ku sabiduria ku nos por duna enkargo di e kosnan aki. Enkargo di. E trabou ta hopi, pa nan tambe por hasi e trabou ku Hesus di ku nan, Mi ta bai, pero bosan lo hasi mas ku ami, bosan lo risibi e poder ku mi tin. Ke men di lokal ku Pablo nan a risibi di Pentikòst, no Pedro na Pedro nan a risibi di Pentikòst, tambe nan ta traha over na nos tambe awor aki. Nos tambe, rumannan. Amen. Awendia bo ta haña un señora, un hende muhé, kabes di iglesia, anto e ta kis, e ta laga su yunan bira pastor ku evangelista. Bo ta yaba ku un pastor, un pastor ta buta su yunan ku ser kende kaminda manera un familia bedrijf. Amen. No ta bo kas, ta kas di Dios. Bo kas ta kaminda bo ta drumi. Laga nan bira shèf den bo kas. Nos den kas di Dios. Kas di Dios tin òrdu den dje. Anto e òrdu ta pertenesé na e kurpa. Esunnan ku ta pertenesé na e kurpa ta nan ta disidí. Hesus ta kabes. Abo t'ei einan pará dilanti komo un kanal pa Dios ministrá dor di abo na e almanan tur sintai. Anto ta bo responsabel pa e nan ta yen e Spiritu Santu. Amen. Ta nan ta disidí, ta nan ta, ta nan ei. Nan ku ta sostené e kurpa. Haleluya. Amen. E punto ei mi ke pa Dios a mustra mi awor aki. E punto ei. Amen. Bis na sinku banesa sinku un bia mas. I e i e proposishon i a haña aprobashon. Bo, na kuater ta bisa, e apòstelnan ta bisa di aki, Ma nos lo dediká nos mes na orashon i na e ministerio di e palabra. Nan komo apòstel a dediká na orashon ku e palabra. Tata laga lokual ku ta ser bo palabra. Esunnan ku nan kis, nan tambe ñe revelashon di nan, ku nan ta kontra tur ta den un akuerdo. Un ta kuenta bisa na esei ta kla, no por, na esei no. No! Un ta nan ta disidí, apòstel ta disidí. Ta Dios ta disidí den e kurpa, tur den unidat i un akuerdo. Amen. Loke ta pasa na sin ke ta bisa i e proposishon a haña aprobashon di henter e kongregashon. Amen. I nan a skohe Esteban, un hòmber yen di fe i di spiritu santu, Felipe, Prokoro, na e nòmbernan anto na seis ta bisa, i esakinan nan a trese Dilanti e apòstelnan, un te apòstelnan a yama, un te apòstelnan a kis, un te apòstelnan a nee. De kongregashon. Anto ora bo tin e pas den e iglesia, bo no tin spiritu egoista, hendenan ta den rabia, tur hende ta keda bin pasobra ta nan a ful, ta nan ta e grupo, ta nan ta e team, ta nan ta e kulpa ku a disidí. Tur hende ta ta den unidat di un akuerdo ku tabata eens. E hendenan aki sa oke apòstel a kis, anto riba bo ta haña sigur sigur dos ku tres ku ta den desakuerdo ku lokual ku nan hasi. Pasobra esei tin hopi tempu ta bin. Esei, anto e apòstel mai kis esun ke ta bon kuné, esun ku ta fia sèn, esun ku ta duna hopi ofrenda, esun ku ta duna bon diesmo. Esei apòstelnan ta kis. Esun ku ta esun ku ta frei mi yu. Esun ku ta bin buska mi, esun ku ta kushiná, esun ku ta bon. No. Den e reino di Dios no tin e kos ei. Reino di Dios Pablo mes ta bisa, tur diploma ku ta kosta basura. No kere bo tin hopi skol, anto bo ta bin tur dia, anto bo ta sin Spiritu Santu, mi tin ku duna bo un posishon. No, asei no. E kos ta tra asina. E kos ta tra asina, rumannan. Aki ta papia di maneranan di shete hòmber, shete ta nifiká kompleto, anto yen e Spiritu Santu. Ku bon reputashon, bon reputashon ta bisa, bo ta un hòmber kruel, rabia, pero e Dios ta kambia bo radikal. Bon reputashon, hòmber kambia, transformá. Amen. Yen di Spiritu Santu, anto bon reputashon, anto ku sabiduria, anto ku por tur karga e responsabel ku Kristu a duna nos di kuida mi karnénan. Amen. Gloria na Dios. Ha? Por, por nada, ruman. Ora bo conoce escrituranan, bo haña revelacion aki, anto e ta mustra bo direct e tempo cu bo ta den dje aki. Wak rond di bo. Wak iglesia cu bo ta bay. Ha? Unshon, un ta den famia. Unshon te tata tine, anto e tata E yu un ta e tin e mesun shon ke ta e yu e tata, un e sobrá. Pero nan tin e iglesia ta, e nan ta kere iglesia di nan, nan tin den nan kurason. Nan nan ta bin mira e sena tur e kono, no mi ta bai duna otro hende pa nan bira kabes di loga aki. Ta nos a kuminsá loga aki. No yu, Dios ta kita tur su karnénan fo'i bo. Dios ta kita tur su kanernan fo'i bo. Ku bo ta tuma e e e e òrdu den bo man, ku bo no a komprondé Hechosnan seis, di unu te shete, ocho, unu te shete. P'esei bo komprondé wak awor aki. Pasobra no lubida ke Pedro ta bisa. Den buki di Dos Pedro, kapítulo unu, versíkulo diesdos, Mi ta splik bos, nos ta splika boso esaki, anke boso a sa kaba. E ta splika nos esaki, anke nos a kaba, pasobra nos ta eksperensi'é. Amen. E tin ku splika nos. Den buki Pedro, un Pedro, Santiago, un Pedro, dos Pedro, Ta e epistolanan ku e hòmbernan ke eksperensiá tur e kosnan aki skibi e bukinan pa nos hañ'é den final pa rekordá e kaminata ku nan ta tin den persekushon, e kosnan ku ta forma persekushon ta e kosnan aki. Bo ta bo ta biba den spiritu na kas, bo ta bai iglesia, bo ta ñaba ku e mes sueñonan ku no sa mes. Kon nan ta bubu, kon nan ta habri nan Bijbel, nan tur ta bai wak den inhoud. Kunda ku e Bijbel mester ta bo guia. Bo mester ta un hende deboto. Anto bo ta pertenece na e, e tipo di lugar ei. E tipo di lugar ei. Kaminda mama ke ta tur e yunan ta toka, e tur e yunan ta toka. Anto tin tokadónan grandi sintá den spiritu. Tur nan yunan ta kanta, anto tin kantante, hendenan ku ta kanta, adoradornan sintá. Amen. Amen. Gloria na Dios, Luis. Amen. Mi ke pa bo komprondé pida ki bon, ruman. Mientras tanto, e, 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 mientras tanto e kongregashon no tin e Spiritu Santu den dje, tur hende ta grita sí anto amèn, pasobra te hòmber dilanti so tin algu bisa. Ami ta bai un misa no rumannan ku ta e asianonan tin Beibel ta papia hopi di asiano. Tende bon, Beibel ta papia hopi di asiano. Ku bo tin un situashon difísil, bai serka asianonan. E di bisa bai serka pastor, pasobra e pastor su tak ta di para einan, anto laga Dios ministrá dor di dje na e almanan. Nada mas. E asianonan no. E e organisashon di ansiano den iglesia ta hendenan ku bo bai serka pastor bisa pastor e kos ku bo a papia i prediká ei ta muchu personal. Bo ta e pastor sinta. Amen. Ta p'esei hopi iglesia no tin ansiano pasobra nan sa e funshon di e ansiano den e kurpa. Den e kurpa e ansiano ta. Nan tin nan bord, nan tin nan bestuur ku e pastor un ta kabes, e pastor ta sinta pero un ta kabes. E ansianonan, e bord di ansianonan. Amen. Ku ta spreek e pastor an, ku ta kontrolá e buchet, ku ta kontrolá tur kos, ku ta sera ku iglesia, ku ta lider riba tur hende. Nan tin, amen. Nan ta komprende pita nan aki. Ot misa ku ansiano, nunka niun pastor por laga niun famia niun de toka. Kuentu ku bin toka nan mester sa su stalasha kompleto ken e ta. Ke ta deboto, ke ta yen Spiritu Santu, ke tin bon reputashon, manera nan ta bisa aki, nan a buska shete pasobra e karga ta hopi. E misa ta grandi, nan mester tokadó, nan ta buska shete. Ta kende kon nan mester ta? Bon reputashon, yen e Spiritu Santu ku sabiduria anto ku nan por karga e ministerio, karga esei. Amen. Awor ku ta pa, awor ku e kon a bai pa loko, nan ta sinti ku nan mester obligatorio, obligatorio nan ta sinti nan ku nan mester un banda den misa. Unda sali esei? Nan ta buta tur hende toka pa loko. Bon sa ku ta salbashon di alma e kos ta, e soño e Señor e hende a bin pa su alma ser salbá. E ke pa su alma ser salbá. E alma ta den salbashon ora e ta bini un kaminda digno. Amen. Kòrda bon, nan a laga e e konsilio a laga e apòstelnan bai dor ku Gamaliel a bai den kas ku nan pasobra nan ker a mata e apòstelnan. Gamalielnan ta para bisa ku boso a mata e hòmbernan aki, ponsá sa ku ta di Dios nan ta. Kitou nan a haña miedu, anto nan a duna e apòstelnan aki pèrmit di bai duna siñansa den iglesia i kanda kas pa kas. Amen. Ke men di? E Spiritu di Dios ta forma e kurpa. Boluntat di hende ta basha tur kos abou. Anto boso ku ta basha abou, ora bo kere bo ta kla. E ora bo kere bo ta kla, anto e ta basha abou. E ta skonde den bo, laga bo krese, laga bo kere tur kos. Despues ta pasaba abou. Pasobra bo deal ku bo mes situashon. Ora plaka drenta bo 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 pa dualdu. Ora yen kosa bo kuminsa dualdu. Ora bo kuminsa papia hende ta gusta bo, bo kuminsa dualdu. Bo tin ku keda den obedensia. Bo tin ku keda guia dor Spiritu Santu. Bo tin ku komprondé e Skritura. Un ta abo e ta skibí, e ta skibí pa e kongregashon. Abo ta un kanal bo ta adilanti. E kongregashon tin ku ta kompleto. Anto pa ta di un akuerdo, pa ora nan bini ku esunnan yen e Spiritu Santu, tur hende ta den tur hende ta kontentu den unidat ta akuerdo ku goso, yená ku goso. Pero ora bo dilanti dis hendenan, mucha, di su divishon bo ta tres den iglesia. Amen. Gloria na Dios. Mi rumannan, mi no ke keda den e esaki pasobra e ta bira un predikador, e ta bira un kos grandi, anto mi ke bai mas profundo. Rumannan, komprondé bon si. Resele, kòrda kiko mi a papia, rumannan. Kòrda kiko mi a papia, Dios a papia. Resa e kapítulo seis, di versíkulo unu te shete. Pasobra bas nos a studia kaba for di Lukas binti kuater, buki di Juan final, anto drenta Hechosnan. Pero nos a bini si di e epistolanan di Santiago, Pedro, un otro, anto ku Juan. Anto el a manda nos bek di bin kana e kaminda di Hechosnan pa konosé e pruebanan ku e Pruebanan ku bo mester tin pa bo ta pa bo ta un hòmber asina aki kompleto. Pasobra kòrda bon, nan a kis Esteban. Tende bon. Nan a kis no, e kongregashon a kis Esteban promé hende pasobra Esteban ta yen e Spiritu Santu. Punto hòmber, un hòmber despues mañan mi ta bin pa bo konosé Esteban den kiko el a pasa. Pasobra nan a mata e, mi ta bai di pero a tremendo. Ora bo studia asina ke manera mi ta bisa mi rumannan e buki Hechos. Pa risibí e Spiritu Santu, komprondé Skritura un tiki so. Anto bo ta komprondé ora nan a kis e hòmber, shete hòmber nan aki, bo tambe nan a kis. Bo tambe ta den e kongregashon. Masha dia bo mester bisa hòmber, e ruman ki dia ta ser diako, ki dia ta ser pastor. Pero e afrikanonan ta buta nan hendenan mes. E spañonan ta buta nan hendenan mes. Anto e antianonan ta buta nan yunan ku nan famianan. Fontaña chèns. Amen. Ora bo bai dip ku Dios, bo ta bin mira tur e kosnan. Afrikanonan ta buta nan mes hendenan. Hendenan ku ta na e Spiritu Santu. E spañonan ta buta nan mes hendenan. Dominikanonan ta buta nan mes hendenan. Anto e yu Kòrsounan ta buta nan yunan ku nan masenanan. Masha poko bo paña di sierto di nan ta traha ku otro buta hende di den kongregashon. Nan ta laga e kongregashon disidí. Masha poko. Amen. Gloria na Dios. Rumannan, un dia bendishoná. Studi'é, amen. Bo tin bo tempu, aworó, res'é pasobra mañan. Mañan mi ta bini, mañan mi ta sigui gana di guia dor di Spiritu Santu. Amen. Pero lo mi splika rumannan si, kada un, kada un punto ku nos yega, un punto ku nos drenta, mañan nos ta sigui na Hechosnan seis, kapitulo ocho. Amen. Bai, bai, nos ta bai te na ocho te diesinku, amen, ora nos kuminsá na shete. Awor bon, nos ta bin konstrui, si nos ta bin yega na Pablo tambe, hey, hallo, gloria na Dios, mi rumannan. Danki na Señor, aleluya, y gloria na Dios, y esta bon. Tata, danki Señor. Danki pa bo presencia, Señor, oh Dios. Danki pa bo palabra, danki ku bo ta siña nos. Mi rumana, mi ke bisa mi rumana, ku bo ta mira bo pastor, bo pastor, bo apòstel, ken ke ta, ke ta buta su yunan, su kasá ku su konan para e nana, su kasá por ta profeta, su por su kos, pero ke ta buta tur kos en den e ku su kasá so nan, nan so tin tur kos, nee. Chau ke kos ei. Nos no ta den iglesia, pero ami ku mi kasá konosé kon aki masha bon mes. Amen. Mire, bo ta ku bo ta mira, wa wa, kora bon, ku bo ta mira, ku bo ta mira ku ah, wa, ku bo ta mira ku e, e señora ta pastor, e ta apòstel i kos, e tin hende den ku por ministrá fuerte, pero e ta disdi laga, e ta hende grandi, e ta disdi laga su yu muhé bira A pastor a su yu homber bira bijvoorbeeld evangelista ta kiko, pasobra e ta hende grandi, prome ke bai, su yunan ta keda ke buchet ku tur kos. No hende un paña chèns. Amen. Asina tin hopi iglesia tambe. Anto pa bo haña, pa awor pa bo bin toka si kiko bo mester tur hende ku ta duna diesmo. Ku bo ta duna diesmo, wak bo ta duna diesmo, Pero bo ta toka den mundu, bo ta toka den misa tambe. Bo ta duna diesmo, ai bo no ta lesa Bijbel niun ratu. Nunka nan mira bo drenta ku bo Bijbel den misa. Bo ta toka do bo ta. Niun orashon bo no ta bin, pero bo ta toka do. Niun Bijbel studio bo no ta bin, pero bo ta toka do. Ey, mira aki. Bo mi, bo, bo, bo tende si ki apòstelnan a pidi e iglesia. Nan a pidi e i kongregashon skohe nuebe, shete hòmber. Yen e Spiritu Santu ku bon reputashon, ku sabiduria, ku na ku por pon karga e ministerio. Es ey tremendo yu. Amen. Danki Tata ki tremendo bo ta Dios. Bo ta un Dios todopoderoso. Bo ta un Dios ku a siña nos. Bo ta un Dios ku a siña mi ku mi kasá mira tur e kosnan aki, anto ku ta duna nos e revelashonnan aki. A dumbia ku nos resa lokual ku ta skibí. Ta tan ku ta nada Dios ta papia un ta mi. Pero ami ta papia esakinan pasobra nun ta papia nan, esaki ta e pastornan di ultimo tempu. Ultimo tempu ta esaki, awor ku mi por papia katuna mas, awor ku nos ta por papia kos ku nan ta hari sali mi sari, awor ku ta halai so ta pastor ku apòstelnan tur ku ta falsu tin ku haña. Pa kere ta por nada e iglesianan chikitu, pa kere por nada nan ta bota tantu flyer pero ta bin net sinku dies hende òf diesinku hende. Pasobra Dios no ta lak su yunan ku el a prepará bini e lugánan. Ta p'esei el a bota media, el a bota yen kos ku nan as mes nan ta biba den spiritu. So bo ta bai e grup, bo ta bai e kliknan, e kliknan bo ta bai, bo ta hala i sota, bo ta tin mas problema. Bo ta tende un redu ku bo ta strok des, ku ta deskontrolá bo di risibí lokual ku bo tin ku tende. Amen. Gloria na Dios. Bendiciona ta cada un di nos que comprende que bon, anto bay rece y comprende corda bon nos a bisa no, tur lo cual cu nos ta reza Pedro a siña nos, mi ta recorda bo san, fuera mi ta recorda bo, recorda bo ta e cos que a sosode pa e no pasa mas. Ke bo sa caba, pero pa e no pasa mas, con nos ta bay para con acabo? Rumannan, kon nos ta bai para e kosnan aki? Nos no por hasi nada. Bo sa ansa kita sié? Nos orashonnan limpi anto puru, den unidat i un akuerdo, ta pasa nan tur abou. Amèn. Tur. Tur abou. Tantu kobertura, tantu kiko. Bo kobertura mester ta Dios, Yeshua Mashiach. Tantu kos. No. Nos ta pará pa Dios. Amén. Nos ta pará pa Dios. Mas hopi flyernan ta saka, ruman. Bo bai wak kuantu hende tin den lugánan ei, sinku, seis hende, dies hende, diesinku. Amén. Tur ta keda, tur hende ta keda kas. Dios ta laga su yunan bai einanan. Pasobra e, e ministerio ta falsu, tur kos ta robes, amigu ta toka, nan sa ku nan ta biba na kai, mira kita mas hopi kome yu. Hendenan ku ta bai karnaval ta kana sirbi den misa. Ey, mira ki hendenan ku ta den mundu. Pasobra nan tin hopi aña ta bin, bo ta bin hopi aña ta bin, pero ku bo bini ta korekto, bo ta keda sinta. Bo keda sinta. Amen. Gloria na Dios. Rumannan, asin nos yega na nos dia di awe, anto nos ta yama Dios danki, Tata. Ei, ei, Dios ta bon, rumannan. Dios, ta Dios ta trese aki. Danki, oh Dios, pa e palabra, pa e konosementu, e sabiduria ku bo ta trese. Ta bo revelashon. No ta mi ta papia nada. Ta abo. Yeshua ta nos, Yeshua Mashiach ta nos kopertura. Yeshua HaMashiach ta nos kopertura. Te nos ta duna tur, tur honor i gloria. Amen. Ta buta niun hende meimei di ami ku Yeshua. No bute bo tampoko. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Yeshua HaMashiach. No lubida esei, amen. E, no lubida esei pasobra e kantika ei, nos ta bai sera, nos sera nos, sera nos kosa kuné pasobra e kantika ei ta bendishoná den e dia di awe, mi ruman, aleluya. E ke e Yeshua ta tremendo, te, tende? Pampe! Nos sera nos, sera nos goso kuné, pasobra e kantika ta bendishoná den e dia di awe, mi ruman, aleluya. E ke e Yeshua ta tremendo, te, tende? Pampe! Nos sera nos, sera nos goso kuné, pasobra e kantika ta ben. Yeshua ha sido fiel, Él me ha sostenido. Ha sido fiel, Él me ha sostenido, en Él esperaré. Levanta tus manos, Yeshua ha sido fiel, Él me ha sostenido, en Él esperaré. Vamos pueblo, agradecerle al Rey. Yeshua ha sido fiel, Él me ha sostenido, en Él esperaré. Permaneceré en la tormenta, esperaré, aunque tarde la respuesta. Yeshua, en ti confío. Permaneceré en la tormenta, esperaré, aunque tarde la respuesta. Yeshua, en ti confío. Ven, Ruach HaKodesh, ven. Ven, Ruach HaKodesh, ven sobre mi vida. Ven, Ruach HaKodesh, ven. Ven, Ruach HaKodesh, ven. Díselo una vez más conmigo. Yeshua ha sido fiel. Él me ha sostenido. En Él esperaré. Vamos pueblo, díselo. Yeshua ha sido fiel. Él me ha sostenido. En Él esperaré. Yeshua ha sido fiel. Él me ha sostenido. En Él esperaré. Yeshua ha sido fiel. Él me ha sostenido. En Él esperaré. Yeshua ha sido fiel. Él me ha sostenido. En Él esperaré. Vamos pueblo, levanta tu voz y dile, permaneceré en la tormenta, esperaré, aunque tarde la respuesta. Yeshua, en ti confío. Oh, oh, permaneceré en la tormenta, esperaré, aunque tarde la respuesta. Yeshua, en ti confío. Permaneceré en la tormenta, esperaré, aunque tarde la respuesta. Yeshua, en ti confío. Aleluya. Ven, Ruach HaKodesh, ven. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Ha sido fiel, me ha sostenido, en él esperaré. Yeshua ha sido Aleluya. Yes. Thank you, Señor. me ha sostenido, en él Oh, Dios. esperaré. Aleluya. Levanta tus manos, Yeshua ha sido fiel. Aleluya. Danki pa bo sabiduria, Señor, oh Dios, i konosementu ku bo ta duna mi tur mainta. Danki, Tata. En él esperaré, vamos pueblo, agradecer al Rey. El Ruach HaKodesh, ven. Ven, Ruach HaKodesh, ven. Ven, Ruach HaKodesh, ven. Permaneceré en la Yeshua tormenta, Mesías. esperaré, aunque tarde la respuesta. Yeshua, en ti confío. Aleluya. Permaneceré. Rumannan, asina ku ministerio ta bendishoná yega na final e programa di awe. Anto nos ta mira, rumannan, mañan ku Dios ke mi t'ei entre mitar di 7 pa 7 or mi kuminsá kaba mainta, amen. Mañan mi ta trempan mi t'ei i te mañan ku Dios ke, aleluya, gloria. Aleluya, pasa un bon dia. I bon, bon ora di trabou, Rosmira. Gloria na Dios, si, si, aleluya, te mañan ku Yeshua HaMashiach. Esta no, Lion of Judah. Aleluya. Judela, Dios bendishoná rikamente, amor, ruman. Aleluya. Lion of Judah. Aleluya. Shalom. Yeshua HaMashiach. Lion of Judah. Aleluya. Yes. Yeshua HaMashiach. Yes, dirato. Dios bendishoná bo. Un dia tremendo. Palabra di Dios tin poder. Aleluya. Indira shalom, Indira. Shalom, shalom. Te mañan ku Dios ke, rumannan. Aleluya. Ora bo samba un músika, sa mo sabi sa kay sabi sa kay manera, bailando ko sa. Samba un poco, okay. Gloria a Dios, so long. Aleluya. Gloria a Dios, so long. Aleluya. Gloria a Dios, sí, Señor. Yeshua HaMashiach. Lion of Judah. Aleluya. Yeshua HaMashiach.